ta e Señor di salba. Bo ta e Señor di sosiego. I awe tardi bo presencia ta huntu ku nos, o Dios. Pasobra mi a pidi bo, Tata, duna mi bo señal pa nos por mira ku di bèrdat bo ke pa e tema aki bai. Danki ku bo a kontestá afirmativamente. Ata bo sierba aki, usa nos konforme di bo santo i abo su divino boluntat. Den nòmber di Hesus, amèn. Ok, mi rumannan. E tema aki ta intitulá E plaka di e diabel tin hinkamentu di chip? Un tema sumamente interesante ku ora mi mes tabata prepar'é, mi di wow. Pero Señor, danki pa bo revelashonnan. Resa pa mi pa e manera di handle ku e computer tambe por bai bon, mi ruman. Anto, nos ta bai ku nos promé slide. Nos ta bai kambia slide. E pregunta ta bira, kiko Dios a bisa tokante nos aktitut pa ku atendementu ku plaka? Nos tur ta atendé ku plaka. Éxodo 23, versíkulo 8. Si un persona por lesa pa mi Éxodo 23, versíkulo 8, ta hopi bon. E ta riba e screen. Hello. Hello. Hallo, nos ta skucha? Hello. Sí? Un persona ku por lesa duru? Yes. Ok, hermana Alison. I no Hello. tuma ta pasa bou di mesa. Ta sobra plaka Pastor pasa bou Tanora. di mesa, ta siega esnan ku ta mira i ta pervertí kaso di e hustu. Amen. Danki, hermana. Nos a skucha e tekst? Nos rumannan ku ta den Zoom? Sí, A nos ta tende. Ok. Sí, nos a tende. Mi ta ripití. I no tuma plaka pasá bou di mesa, pasobra plaka pasá bou di mesa ta siega esnan ku ta mira i ta pervertí e kaso di e hustu. Mi rumannan, awe tardi mi ta bai duna algun splikashonnan bíbliko ku no ta di mi, ku ta di Spiritu di Profesia i Komentario Bíbliko. E pregunta ta, I no tuma plaka pasá bou di mesa. Kiko ta nifiká plaka pasá bou di mesa? Ok? Ok, plaka pasá bou di mesa ta wòrdu yamá soborno. Soborno, manera nos ta mira riba e plachi akinan. E man ta tene otro ariba, bo no ta mira nada, pero bou di e mesa, wak e ilustrashon, einan e plaka ta pasa. E bou tin dos man ta kontra otro, Anto kaminda e mannan ta kontra otro akinan, bo ta mira e dolaresnan. Un man akinan, un man akinan, e sèn meimei. Ok? Anto, pa naturalesa, nos tin ku bisa ku e kos aki ta un kos ku ta pasa tur dia den nos mundu. Ok? Pero Dios ta bisa nos ku soborno E ta desvirtuá henter e naturalesa di algu. Kiko ta nifiká e ta desvirtuá? Den Isaías 5, 20 te 25, e ta bisa nos ku ora bo ta pasa plaka bou di mesa, bo ta laga ku loke ku ta malu ta parse bon. i bo ta laga ku loke ku ta bon ta parse malu. Dos aña i mei pasá, Diabel a soborná. Diabel a pasa plaka bou di mesa. Diabel, soborno, e plaka di e diabel a bisa lo siguiente, E venenu ta remedi. Pero e hustisia di Kristu a bisa, E remedi ta venenu. E ta remedi manera nan ta bisa. E ta venenu. Anto kiko a pasa? Hustisia a wòrdu strobá. Hustisia a wòrdu desbirtuá. Bon a bira malu, malu a bira bon. Plaka pasá bou di mesa ta pone e balansa kai na e banda robes. Ok? Un di e historiadornan grandi di Bijbel ta bisa asina aki, E hendenan ku tabata soborná òf pasa plaka bou di mesa tabata meresé morto. Anto nan tabata hiba nan dilanti di hues pa nan wòrdu kastigá. Kastigu a kai pa e soborno di dos aña i mei patras. Te asina leu kuminsá kastigu no a kai. Ok? Ainda. Pero tin un Dios den shelu. Soborno ta aseptashon di plaka di parti di e dos bandanan ku ta den huisio. Ami ta hues, Anto awor mi tin ku dikta sentensha entre Sherwin ku Ruth. Sherwin ta bisa ami ta bai un miyon. Sherwin ta bisa ami ta bai un miyon sinku shen. Pero ta mi so sa. Ok, Ruth, bo por benta un tiki mas ariba? Ruth no tin mas. Ke men Ruth su kaso ta bai wòrdu desaprobá. Ruth ta bai pèrdè su reputashon, Ruth ta bai pèrdè e kaso. Dikon? Pasobra plaka a wòrdu pasá bou di mesa. Anto ami ta un wes korupto. Nos a komprondé e nifikashon di e asuntu aki? Ok, e dos tekstnan ku mi ta bai den dje awoki ta un tiki kargá, dus mi ke plama nan fe otro pa nos por kaba di komprondé e tema. Ok, e ta bisa bo pasobra plaka pasá bou di mesa ke men plaka di soborno, e ta siega esnan ku ta mira. Kiko esei ta nifiká? Den Revelashon tres diesocho, djis not'é pasobra nos no ta bai den dje, Hesus ta bisa nos pa kumpra un huente di wowo pa hunta bo wowonan kuné pa nos por hasi kiko? Mira! Kiko e un huente di wowo aki ta nifiká? E un huente di wowo aki ta nifiká e spiritu santu, ku ta e presensia di Dios mes den nos frenta, den nos mente i den nos sintí, ku ta hasi nos distinguí entre loke ta di Dios i loke ta di diabel. Pa ora ke mustra nos esei ta e trampa di e diabel, pa nos por kore, mi rumannan. Profesia ta bisa esei tambe. Promé Timoteo 6, 9 i 10, noté. Amor pa plaka ta rais di tur malu. Ok? E meresé e pena di morto e asuntu di soborno aki. Dikon? Pasobra manera nos a bisa, e ta laga e inosente muri. Pasobra si ta un kaso di bida òf morto, Ruth ku no tin pa pone ariba pa mi haña e plaka pasá bou di mesa ei, ta muri. E ta pèrdè su bida. Ok? I e ta laga e kulpabel bai liber. Hopi tristu. Josefo e historiador ta konta ku esnan kulpabel di esaki tabata tin ku wòrdu mandá huisio. Ok? Awe ken a manda esnan ku a tuma soborno i esnan ku a soborná dilanti hues? Yun hende. Pero mi rumannan, e huisio di Dios ta na kaminda. E ta na kaminda. Warda bo kurpa. Ok? Nos ta bai un tiki mas. Soborno ta plaka di diabel. Pervertí e kaso di e hustu ta loke a pasa dos aña i mei patras. Mi ta bai mustra rumannan un otro un ilustrashon ku un otro un tekst. Ok? E ta manda nos. Den Éxodo 23, 8, no, esei ta, hmm, plaka pasá bo e mesa, Steven a pone hopi bon. Kiko Moisés a bisa nos? Kiko Moisés a bisa nos? Tin un persona ku por lesa e tèks aki pa nos? E ta bisa. Duro, hermana, pa esnan den e Zoom tambe por tende. Bo no mag trese pago di un prostituta ni plaka di un sodomita den e kas di Señor, bo Dios, pa ningun ofrenda di promesa, pasobra esakinan tur dos ta abominashon na Señor, Señor Na Señor bo Dios. Ok? Um, 23, 18. Mi tambe tin ku bai den mi Bijbel, pasobra mi no ta mir'é hopi. Mi no ta mir'é hopi bon. Ke men di? Bo no mag trese pago di un prostituta ni plaka di un sodomita den e kas di Señor, bo Dios, pa ningun ofrenda di promesa, pasobra esakinan tur dos ta abominashon na Señor nos Dios. E ta ofensivo na Señor nos Dios. E ta piká, e ta ofensivo, e ta un inikidat. Hopi bon, brother Ricardo. Nos tin un baluarte di e fe aki meimei di nos awe tardi, un gran predikador. Nos ruman Ricardo tata di Reni. Dios bendishoná bo, mi ruman. Ok. Awor, Maria Magdalena tabata un prostituta, el a bini serka Hesus. Hopi di nos a yega serka Hesus komo adúlteronan. Te hasta ora bo ta un adúltero, bo por konsiderá bo mes un prostituta. Paso eigenlijk bo mester ta kasá ku Hesus. Ata bo ta ki mishi bo den relashon seksual ku otro hende, punta Hesus, anto kun ta bo kasá. Bo Hesus ta tene relashon mes. Hesus di koe di Hesus. Pero bo relashon spiritual, bo relashon ku Kristu Hesus. Ok? Pues, prostitushon di nos kurpa ta bon òf malu? E ta malu. Drumi ku hòmber òf muhé pa plaka ta bon òf malu? Pero e ta komun den nos dianan. Ok? Si un prostituta yega akinan awe tardi, nos por kore kuné? Anto laga bisa, nos sa ke ta prostituta, nos por kore kuné? No. Ok. El a duna su ofrenda, nos por bis'é no? No. Bo no por dun'é. Keme e tekst aki no ta nifiká ku un prostituta òf un sodomita ku ta un um, LGBT no por duna un ofrenda. No ta esei e kemen. E kemen asina aki. Pero hasi prostitushon un parti di nos religion ta un piká, manera ruman Ricardo a bisa, aboresibel. E ta un abominashon den e sentido spiritual di e palabra. E ta moralmente robes. I no solamente esei, pero e ta malbado tambe. Esei ta e ta un abominashon, e ta kontra e plan di Dios pa salbashon di humanidat. Ke men di? Si e tèkst aki no ta nifiká ku un prostituta por bin serka Hesus, manera Maria Magdalena, el a wòrdu pordoná, Hesus di kuné bai i no peka mas. Loke e tèkst aki kier a bisa e pueblo di Israel den e tempu ei, mi rumannan, ta lo siguiente, Ku Israel komo pueblo di Dios, Israel komo e iglesia di Dios, Israel komo e kuerpo di e iglesia no mester a bai huntu ku otro nashonnan pagano den nan forma di duna evangelio. Esei e ta nifiká ku por ehèmpel nos ta pertenesé na un iglesia ku ta prediká e bèrdat, nos no mester bai den un joint venture ku un iglesia ku ta den prostitushon, ku ta adorá idolo. Nos ta komprondé e nifikashon di e tèkst? Ta p'esei mas bo a bisa mi ke splika e tèkst hopi abrí pa nos komprondé e studio di awe tardi. Awor, nos ta bai kue un ehèmpel den Beibel. Promé Reinan dieskuater, versíkulo bintidos. Si tin un persona ku por hañ'el pa mi, mi ta bai switch. Mi ta bai switch. Ok. Um, no, enta aki riba, nos ta bai. Promé Reinan 14, 22. Laga nos ban hañ'é den nos Bijbelnan. Promé Reinan 14, versíkulo 22. Mi kier a pidi un hende yuda mi ku e kachó, anto ya e muchanan por ta mas rustig, pasobra mi ta komprondé ku e ta hasi vervelend. Promé Reinan 14, versíkulo 22. E ta bisa, tin un hende stèm duru ku por dale pa mi? Tin un hende stèm duru ku a hañ'é? Nos hañ'é? Yes. E ta bisa. Yuda hasi malu. Bista di Señor, i nan a probok'é hasié djalus, mas ku tur loke nan tatanan a hasi, ku e pikánan ku nan a kometé. Ok. Um, 23, Ruth, bo por lesa pa nos? Anto, e, e next bia mi ta laga nos rumannan di Zoom tambe lesa. So, m'a mira ku nan tambe ta voluntario. Haleluya. Amen. Sí, Ruth, lesa e tekst 23. E ta bisa, Pasobra nan tambe a traha pa nan mes lugánan haltu i pilarnan sagrado i imágennan di Asera riba tur seru haltu i bou di tur palu bèrde. Lesa 24 pa mi un persona den Zoom. E ta Promé Reinan 14, versíkulo 24. E ora pa kontinuá. I tambe tabatin sodomitanan na e tera. Nan tabata hasi konforme tur e abominashonnan di e nashonnan ku señor a saka for di dilanti di e yunan di Israel. Ok, keme kiko ta pasa akinan, rumannan? Akinan Señor ta reprendé su pueblo. Um, Roboam tabata yu hòmber di Salomon, un rei malbado ku a desviá for di e kamindanan di Dios i el a bai den joint venture ku nashonnan pagano. Ata, ta nèt loke nos a bisa wei ku Dios no ke. Roboam a hasié, hermana Ruth. Anto el a sigui tambe, anto awor bo ta mira dikon Dios no ke, pasobra ora bo hasié, bo ta bira burachi dje biña. Bo ta bira burachi de doktrina falsu. Anto bo ta kuminsá kana zeila meskos ku e paganonan, meskos ku esnan ku ta adorá ídolo. Pasobra nan ídolo tin wowo, pero e no por mira, te pe guia nan mes. E por guia ni su mes te pe guia nan, ta nan tin ku hise fidja ki pone aya. E tin orea, pero e no por tende. E tin pia, pero e no por kana. E tin man, pero e no por usa nan. Anto kiko e israelitanan a hasi? Nan a bira mesun siegu ku e hendenan, e e paganonan. Anto kiko nan a hasi? Nan a traha pa nan mes den lugarnan haltu pilarnan sagrado, ta ta konan ku nos ta yama santu awendia. Nan a traha nan i nan a traha imágennan di Asera. Nan a traha santunan, rumannan, ku nan tabata bai i nan tabata bou di tur palu berde. Rumannan, no lubidá e frase na final, Palu berde. No lubidá e kos, pasobra nos ta bini riba dje djis aki ratu. Ok. Rumannan, e imágen di Asera, no? Mi a wak e riba computer, pero ya, ora bo bai studia, Dios ta na bo mas kos, mi bo si kansa Steven. So, e, e hombre ki ta yuda nos masha hopi mes. Bo san tur hasi orashon pa nos ruman Steven, paso huntu ku ruman Sandri, nan a yuda mi hinka e kos ki otro den e PowerPoint. Dios bendiciona nan grandi. Gloria a Dios. E imagen di Asera, no? Ku e ku ku mi pone awe tardi, e muhénan ta sali kore limpi bai amo nan ta keda. To un muhé blosu no. Un muhé blosu no, anto ku nechi kurpa. Esaki ta bisa nos hopi di nos kondukta komo muhernan kristian. Pero esei no ta e tema awe tardi. Esei ta djis un side track. Pasobra nos tin ku papia di nos mes. Ok? E ta, e ta wòrdu yamá kasá di e, e dios El. E ta kasá di e dios ku yama El. Mi di, oh, yu, ta ken diablo ta El? E yama mama di tur diosnan. Anto e orashon ta bisa Mama Maria pidi pa nos. Mama di ken? Mama di Hesus. Hesus ta Dios. Hesus tin mama? Hesus no tin mama. Idolatria. Ke men di mama Maria tambe ta idolatria. Ku tur rèspèt pa esnan ku lo ta wak via YouTube ku nos ta stima bosnan hopi pasobra nos tambe ta ta asina. Ta segun bo ta yega serka e e palabra di Hesus, Hesus ta hasi bo liber. Anto Señor ke pa abo tambe bin serka Hesus awe tardi pa Hesus hasi bo liber di e komprondementu robes di e palabra di Dios. Alsjeblieft, mi ruman. Boso lo konosé e bèrdat. I e bèrdat lo hasi boso liber. Skibi e tekst ei, San Juan 8, versíkulo 23. Danki, mi ruman Ricardo. 8:32. Ok. Ok. Sí, nos ta sigui un tiki mas informashon pa nos bini den nos tempu. Rumannan, um, e ta e mama di tur diosnan, e ta ligá ku asuntu di fertilidat. Kiko ta fertilidat? Asuntu di vruchtbaarheid. Tantu serka hende muhé, un hende muhé ku no ta dje vruchtbaar i tin tiki problema pa haña yu, si un tera no ta vruchtbaar e ta problema pa bo planta riba dje. Keme e diosa aki nan tabata ador'ele pa nan tera bira fértil, pa nan muhénan por haña yu. Hañamento di yu mester tabata un un bendishon. Si un muhé no por haña yu, ta maldishoná e ta. Keme a mester bai serka e diosa sunú aki pa e drecha un tèmpel, un awa di ole dushi, un papi ben aka, bo sa, pa e konan drecha bon bon. Ok. I e tabata e diosa tambe di vegetashon, ke men manera mi a bisa di kunuku i yerba bèrdè. Ke men e tabata un dios femenino, anto aw ora mi a sa kiko ta el, pasobra e ta bisa bo e el ei ta Bal. Bal ta kaba ku el. Bo mira kon Dios su kosnan ta drenta otro? Un muhé masha bunita i sunu. Pero tin un dicho ta bisa asina aki. La belleza atrae, pero el carácter enamora. Hombernan no ta tur bia bunita ta tur kos. Hopi bia bunita no ta nada. Karakter ta konta. Mi ta kontentu ku un tempu mi tabata bunita, pero mi ta tin karakter. Enton awe Dios a hasi mi menos bunita, so ainda si mi ta bunita den Cristo Jesus, pero mi tin karakter. No mi mes karakter, e karakter di Cristo Jesus. Anto esei ta hasi mi, un dia mi tabata kanda mi di mi ta satisfecho di mi Dios. Señor, mi por bisa ku mi ta orguyoso di bo? E di ku mi, no, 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 so tis legu Michael. Mi di ku no, bo, mi ta bisa mi ta orguyoso, mi ta bisa mi ta satisfecho. Ta zona mami yo no mi hermana? Gloria na Dios y haleluya na su nomber. Amen. Ok, anto e muhé aki e tin den su man un un lirio, mane un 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 kome e mata i leli, anto den otro man e tin un kolebra. Ke me e e religion prostituta e tin un leli ku ta parse blanku. Ki koló leli tin? Blanku. Tin mas koló i leli pero blanku. E ta parse manera e tin e hustisia di Kristu pa bo. Pero den e otro man, kolebra. Si e diabel ka gaña Eva, e ta awa na un man, kandela na otro. Kore limpi bai pa religionnan ku no ta siña e bèrdat manera e ta den e Palabra di nos Dios. Mi tabata felis ku e tema aki, pasobra mi tambe a siña hopi. Awor, nos ta bini den nos tempu. Mi a pidi Steven pa e subi pa mi e e kos aki, pero helaas, nos no a logra pasobra nos ta tin hopi problema. Anto pa colmo Steven um, no por hasi e kos ke ta tin ku hasi pa mi tampoko. Pero esaki mi ta keda debe ruman e imagen, pasobra mi ta gusta presenta e imagen ku e documento pa bo mes mira. Pero awoki bo tin ku bai tuma mi na mi palabra. Ok? Steven, bo ta ei, no? Steven pega soño. Sí. Den e, mi ke duna bo un ehèmpel kon hopi bia nos iglesianan, sin ke papia malu di niun iglesia, pero loke nos ta presentá ta hechos. Nos no ta papia malu di hende, nos ta papia hechos. Kòrda bon, di iglesianan tampoko, nos ta papia di hechos. Nos no ta akusá hendenan ku ta di un religion. Nos ta papia di un sistema. ku ta bayendo no muchu bon. Ok? Anto riba e Sí, den e e journal di adventisttoday.org ta skibi asina aki. Tin manera un bola, un green, un, un berde riba dje ku un blachi. Anto ta bisa asina aki, skucha bon. Bo tambe por Google, anto bo ta ahi. Bo por bai riba bo telefòn awor ki bo ta ahi. Nan wak ken ta ta hasi bon huiswerk, mustra mi. Adventist.org, AdventistToday.org ta bisa, Awe e mundu ta selebrá, no, warda, esaki ta ami a pone aserka pasobra esei tambe mi a konstatá. E mundu ta selebrá Dia di Mama Tera dia 22 di april. E Dia di Mama Tera ta dia di selebrashon di e dios Astoret. E diosa, e diosa, e diosa sunu, ku nos a bisa awor ku e israelitanan a bai pa adorá. Asera, sorry, Astoret no. Astoret ta maskulino. Asera, hopi bon hermano, danki pa trese nos bai. E adorashon di e tera i e fertilidat di e tera i e vegetashon ta adorashon na e dios, e diosa Asera. Ok? Pero ku un bachi moderno. Anto, nan ta bisa bo ku dia 22 di aprel, pa kolmo mi ta kere ta bai kai riba un sabat. Es un abominashon, brother Ricardo. Na lugá di adorá Hesus komo Kreador, awor ta adorá kreashon. Ku ta e, anto nan ta duna e nòmber tambe, Mama Tera. Ok? Pasobra asina ki e ensiklika di Papado, Laudato Si, su enfoke ta pa kuida e Mama Tera. Awor esaki bo ta bai haña riba adventisttoday.org, 20 di mei 2021. Karidat Katóliko, Catholic Charity Funds, Climate Change. Ke men ku otro palabra, e fondo di karidat di climate change. Ruman ta skucha mi? E fondo di karidat di climate change i tambe, si, a organisá, ah, ok, si, si, e fondo di karidat Katóliko ku ta un fondo di climate change. Di kiko e fondo ta? Di climate change. Nan a organisá, ok? Nan a organisá huntu ku e Iglesia Adventista i ADRA na Duitsland. Duitsland ta Alemania. Ok? Ke men di Iglesia Katóliko huntu ku Iglesia Adventista i e organisashon di ADRA a organisá un dia di selebrashon òf un aktividat di climate change. Ok? E fecha tabata yüli 9 te 11 di aña 2021 durante e tempu di e plan demia. Ok? Ok. Um, papado, e mujer di Revelacion 18, 17, sorry, ta casá cu Satanás. Sí of no? Sí. E, e ta pensabo, e ta un mujer burachi di e sanger di e santunan i di e sanger di e testigunan di Jesus. Esei ta nifiká ku ta un iglesia, mi tin mester basha bai masha leu. Si bo tek Inkisishon riba bo Google, si bo skibi por ehèmpel Perú, bo ta haña kuantu hende nan a mata. Ah, for di aña 538 te ora ku e bestia a haña e herida fatal na aña 1798. Tabata 1260 aña di mata santu. Rumannan, si nos por habri un kranchi di sanger, Brother Ricardo, ta hopi sanger lo a kore, mi ruman Renny. Ok? Ki mishi nos den aliansa ku un iglesia asina? E no ta netjes. No ta pa bisa malu di hende, kòrda bon, pa yu hende no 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 tu mami na malu, mi ta papia hechos, mi ta papia loke ta pasa. Paso si mi keda ketu, mi ta bira kulpabel di so soborno. Anto mi ke pla. Ok? Ok, anto mi ta trese e profesia den nos tempu pa nos por mire. Ok, mi ruman. Santiago 4, 18 ta bisa, Es ku sa di aki bon, Pika pe. Keda sin hasi e tambe ta pika. Esei ta un punto hopi importante. Bo sa ku bo tin ku alertá bo rumannan bo no ta hasié, tambe ta pika. Pero bo ta bisa mi a hasi nada, pero no ta loke bo a hasi, ta loke bo a laga di hasi. Ok, ke men e e sistema um, a, a, e sistema di Iglesia Adventista a uni huntu ku ADRA, a uni huntu ku Iglesia Adventista i ADRA na Alemania, nan a uni forsa ku fondonan katóliko. E fondonan tabata di e katólikonan. Ba mira e plaka? Ta di plaka nos a papia fe meinta, to? Ba mira e plaka wo? Rumannan a mira e plaka? Pasobra ami ta purba splika, habri, kibra, pa nos komprondé. Ba mira e plaka òf bo mira e plaka? Ba mira e plaka, mi no sa ke ta ni ariba ni abou, pero ba mira e plaka. Anto kiko e obheto tabata? Ku ta, e obhetivo tabata pa bai siña e padvindernan en kuanto kambio di klima. Mester bai siña e padvindernan over di kambio di klima. Fondonan katóliko ta focus riba e Iglesia Universal. Nos ta parti dje Iglesia Universal? Yes. Nos no ta parti dje Iglesia Universal. Nos ta un movementu. Ok, nos ta un iglesia militante. Den Revelashon 14 Hesus a mira a e, e salbana, e grupo chikí ku e seyo di Dios na nan frenta. Un grupo kompletamente diferente. Ok? Anto, e ta bisa bo, e kos aki ta tin di haber ku desaroyo relashoná ku edukashon i relashon públiko. Laodisea, lamentablemente, ta parti di e desaroyo aki. Ke men di pa esnan ku a studia ku nos e tema di CBDC, so nos ta drentando CBDC aki, um, uh, Central Bank Digital Currency, bo santa kora nos studia de desaroyo sostenibel, nos ta parte di dje. Ke men ku otro palabra, iglesia ta parte di dje. Anto e master plan ku ta karga e, e desaroyo sostenibel, laga mi wak rumanan ta korda. Kwa, kwa, kwa um, encyclica e ta atrobe? E ta e L. Laudato si. Laudato si ta karga. Ok? So te ski mi shi den. Pero Dios ta grandi. Ok? Ki mishi e plaka ei serka nos? Pasobra Jesus a kaba bisa nos no mag trese pago di un prostituta ni plaga, plaka di un sodomita. Ke me e dos organisashonnan no tin mag duna man. Ok, pero ta loke ta pasa den nos tempo. Nos ta bai un tiki mas. Ok. Un tiki pasenshi ku mi rumannan. Ok, kiko a pasa ku Hudas? Mateo 27, 3, 10. Awe bon bo bai fecha kinan bisa mi ku bo no a komprendé. Mateo 27, versíkulo 3 te ku 10. Ken ta lanta para i lese duru? Tin un hende den e Zoom ku por hasié pa nos? Mateo 27, 3 te 10. Sí, mi ta lese. Mateo 27, 3 te 10. Um, sí, lese numa. Anto ora Judas, esun ku a traishon'é, a mira ku el a wòrdu kondená, su konsenshi a remordé i el a debolbé e trinta pidanan di plata na e saserdotenan prinsipal i e ansianonan, bisando, Mi a peka dor di traishoná sanger inosente. Kiko el a Ma bisa nan a. atrobe, Wenny? Kiko el a bisa atrobe? Ki Judas a bisa? Mi a peka dor di traishoná sanger inosente. Ok, sigui bai. Ma nan a bisa, Kiko nos tin kunes? Esei ta bo asuntu. I el a tira e pidanan di plata den e santuario i a sali bai. I el a bai i a horka su kurpa. I e saserdotenan prinsipal a kohe e pidanan di plata i a bisa, Lei no ta permití pa pone nan den e kaha di ofrenda, pasobra esaki ta e preis di sanger. I Preis di nan a kiko ta? Preis di sanger. Kiko ta nifiká preis di sanger? Morto inosente. Morto inosente. Nan a mata Hesus inosentemente. Ok, sigui, hermana. Shete. I nan a Pasá bo e mes. konsultá ku otro. I ku e plaka nan a kumpra e pida tereno di e alfarero komo lugá pa dera stranhero. Ok. Ok, mi rumannan. Nos ta ban riba e nifikashon, pasobra bo ta puntra bo mes dikon mi ta kohe kohe Hudas aki ku plaka. Ban wak kon nos ta bai apliká e asuntu aki. Hudas ta tin un konsenshi kiko? Kulpabel. Esaki a pone Hudas bai tira e plaka den e santuario. Pasobra ora el a duna nan e, e di ku nan, Mi a entregá, mi a traishoná sanger inosente. Nan di kuné, Min tin kunes. Diabel ta asina. Bo kuenta si bo skohe p'e. Pasobra ora bo no tin kamin di bai, e ta bisa bo, Bo kuenta, bo asuntu. Anto e ora ei Hudas a tira e sèn den e santuario. Nèt kaminda Hesus a bisa, E no ke, e no ke kòmplòt entre su iglesia i e iglesia falsu. Anto e kòmplòt tabata entre e fariseonan anto ku Hudas, ku tabata amigu di Hesus. Ok? Ke men akinan e fariseonan den e tempu ei, Hesus kier a bisa ku nan a prostituí. Nan a prostituí pasobra Hesus ta nan esposo, pero nan a bai ku otro diosnan falsu te na e punto ku bal a siña nan, mata e hòmber, usa esun mas serka di dje. Kidou ku esun mas serka di bo. Mi ta manda bo konf, no, no konfia hende, pero kidou, kidou, ta nan ta entrega bo. Iglesianan a tuma plaka serka e bestia i a paga fo'i dje rumannan pa tuma veneno. Resultado? Un kampo di sanger. Mundialmente i te awe morto ta kai. Sí òf no? Ami tin testimonio di esei, mi rumannan. Hendenan ku ta hendenan ku ta bisa bo ma tuma e kos mi no tabata sa ku ta veneno ma kere ta remedi. Anto kiko a pasa te awe mi tabata duna 100% den mi trabou awe mi por duna solamente 30. Bira malu kada be doloi kabes kosnan ku mi ta tende tur dia. Mortonan ta kai manera nada pero no ta ni bai erop in no ta ni papia dje asuntu ei laga nan muri bai Habri e kranchi, laga e sanger skore bai. Ok? Nos ta bai mas. Iglesianan mester alertá miembronan di e peligernan aki di e Plan 2030 di Papado i su aliadonan. Pero no ta hasi esaki. E Plan 2030 tin e CBDC tambe den dje. Pero promé ku mi yega einan, mi ke hasi un pregunta. Mi ke hasi un pregunta awita. Um, tabata tin un, tabata tin un di esnan ku a wòrdu rekomendá pa manda hende bai vakuná ku despues ku nan a mira kiko a pasa e kosnan robes. Ta tin un ku a sali bisa mi ta kulpabel di a entregá sanger inosente? No. No. Hudas no a repentí, ta e konsekuensia el a mira ta bin. Ke men ainda tin chèns ku nos por repentí, pero nos mester repentí sí, paso e trein ta sigui kore. Ke men niun hende ku a bisa m'a entregá sanger inosente. Inosente dikon? Paso e hendenan no tabata sa nada. Nan ke men si mi lider bisa mi ta asina, lo ta asina. Anto den e promé, awor ku mi ke bai riba pa mi no brua e kos, e promé tèks ku nos a kue, el a bisa no pasa plaka bo e mesa, Éxodo, sí, el a bisa no pasa plaka bo e mesa pasobra bo ta siega e esun ku ta mira bo. Ke men ku otro palabra, e hende ta konfia abo pasobra e mes no ta studia. Su relashon ku Hesus no ta na tal grado ku e por distinguí entre bon ku malu. E ta konfia abo. Awor, e tiki ke ta mira ei, ora bo bis'é, Tende, um, e veneno ei no ta veneno no, ta remedi. E ta kere bo. E ta inosente. E ta kere siegamente den bo. Nos a mir'é? Esaki ta e link di e situashon di Hudas ku e nueva órden mundial, e asuntu di e veneno, e CBDC i tur kos ku ta na kaminda, rumannan. Anto no laga nos komo organisashon na, nos ta papia di un organisashon, nos ta papia di tur esnan, pasobra ta hopinan hasi kos aki, hopinan hasi. No laga nos ta manera Hudas. Judas. Esei ta e martin riba e kabes dje klabo awe tardi. Paso Judas ta bai ora pa su kurpa. Nos ta na tempu ainda. Tin un CBDC ta bini na kaminda ku bo mester tin un vaccine passport pa esei tambe pa bo por kumpra òf bende. Okay? Esaki ta e link di e situashon di Judas. Pero nan ta aktua manera Judas, un Cristo falsu. Judas, bo por kompar'é ku un Cristo falsu. O sea, e ta lobo paden, pero pafó e ta parse un karné. E mente ta di lobo. Pues Judas, amigu di Hesus, a traishoná Hesus ku un sunchi. Awe lidernan ku mente di Judas ta traishoná Hesus i ta traishoná rumannan ku palabranan bunita. Ok? Um, ok, el a tapa e nan. Sí, e ta bisa tambe Judas a laga mata Hesus. Awe lidernan ta tuma plaka pa laga mata miembronan a sabiendas of no a sabiendas. E por zona duru, por ta nan tampoko no sa, pero echo ta ku asina sosode si. Mi ta papia di e fe. E fariseonan kende ta e iglesia di Laodisea awe, a kue e trinta moneda di plata simbóliko, plaka di soborno. Kiko ta soborno atrobe? Plaka pasá boi? Mesa di gobièrnu federal di Merka a kambio di bida di nan ruman. I e resultado ta sanger inosente di rumannan i habitantenan di mundu henter, un kampo di sanger. Ok? I sanger inosente ta wòrdu dramá a kambio di e apostasia di e iglesianan tur. Ok? Miyones di mama i tatanan sin trabou, pasobra nan a para pa Kristu Hesus. Hesus, e testigu fiel, tin un mensahe di amonestashon pisá pa nos tur. I kiko? Kiko miembronan a risibí na man di nan lidernan? Mateo 24, 48, strepi 51. Mi ta mi ta resea pa nos pasa riba dje, pasobra mi ke drenta den materia un tiki mas profundo. E ta bisa, Ma si e esklabo malbado ei bisa den su kurason, Mi shon no ta bini awor. Ke men ku otro palabra, hopi bia, nos komo lidernan, mi ta wak mi mes tambe, abo tambe ta un lider na kabes di bo kas, bo ta pensa, Ai, Hesus no ta bini awor aki. Laga mi, laga mi hasi tal ko. Laga, ai, ta tuma un tiki plaka ben mesa, so Hesus ta binti aki shen aña. Bo ta kere ku Hesus no ta bin awor, pero ruman probashon si ta pasando. Bo nomber ta pasando den huisio Ruth, ok? Anto e ta bisa, e ora e kere, pasobra e ta kere ku Hesus no ta bini pa awo, e ta kuminsá bati su kompañeronan esklabo. Ok? E pregunta ei ariba tabata, kiko miembronan a risibí na man di nan lidernan? Anto abou e ta bisa e ta kuminsá bati su kompañero esklabo. Ke men nan a risibí sla. Bati, pa bo bati un hende bo tin ku dale. Anto ora bo dale esei ta nifiká el a haña, el a haña sla. Bo komprendé? Anto aki ratu bo ta bai wak ki e sla ta. E shon di e esklabo ei. Ken ta e shon di e esklabo ei? Kristu Hesus. E lo bin riba un dia ku e esklabo malbado ei no ta sper'é i na un ora ku e no sa. I e lo kòrt'é na pida pida i lo dun'é un lugá huntu ku kiko? E hipókritanan. Un hipókrita ta un hende ku tin dos kara. E ta smile ku bo djaki banda, anto aki tras e tin un kuchu den bo maren. Manera bo bira bo lomba, esei ta un hipókrita, man. Ok? Kome kosnan aki ta hopi serio. Awor, um, e screen no ta laga mi wak. Um, mi ta sigui bai. E ta bisa, i, ah, no, pero mi, arriba mi ke lesa. Kiko Dios ta spera awor di su guardiantenan? Awor ku ke bai introdusi e plaka di e bestia. Isaías 56, 10 te 12. Mi ta bai pa nos gana tempu. Isaías 56, 10 i do, i 12 ta bisa asina aki. Dios su guardianan ta? Ki ta nifiká ku un guardia ta siegu? Nan no ta mira spiritualmente. Nan no tin e unción di e Spiritu Santu. Ni un di nan no sa nada. No puntra pasó Nan no sa. Nan tur ta kachó mudo. E kachó tin bosal na su boka. Ma mira malu, nan tur ta kachó mudo. I no por blaf. Nan ta hende ku ta Ah, sí, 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 sí. Entende? Nan ta hende ku ta drumi abou. Eh, Numa, criollo. ta gusta drumi. No, kiko nos por bisa di e iglesia di Laodicea? Kiko nos por bisa di e No, eh, foi les. Zero Nos zero soy Mike. of Lanta. Ruman, Mike. Foi tá tá ouvindo? Mike abri. Foi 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 o último dia, não. Ta bèk, ta bèk. Mike. Tempo. Dami pa e pa e persona por. Estudio. Sí. Ke men di? E kachó ta drumi. E kachó no ta blaf. E kachó ta golos. E kachó no tin pasta. Ah, mi ta mande bai Blon, fi mi blon. kas. Mi ta mande kachó bai fi mi kas si ta un kachó me mi ke men. Sí of no? Yes. Pero Bijbel a koe ehempel di un kachó. Eigenlijk Bijbel no ke men kachó. Pasobra mi ta kere Dios a pone e kachó heridá ei na nos porta awe tardi pa nos a siña un lès. M'a bisa mi kasá, Aki bou nan ta trese yen kachó morto, um, kachó, bon, kasi morto. Nan ta bin heridá, esei a bin ku asina un buraku grandi na su pia. Tur e kachónan ku nos tin aki na Reni, nos por konta riba nos dede kuantu ta di nos. Sobrá tur ta bin na bin. Anto komo kristian, bon por asina malu ku nan. Bo tin ku duna nan pida kuminda. Pero e kachó aki, manera e mira nos, e waya ta ku e rabu ta kuminsá waya dilanti i patras. Anto mi sa sigur, pasobra so, tur esnan ka bin promé kuné ta defendé Reni, nan ta sali dilanti, nan ta grita, pasobra nan ta kachónan ku tin bosa. Nan ta kachónan ku ta agradesido. Bosnan a duna mi kuminda, ami ta protehá bosnan. Ta di kachó Dios ta papia? Mi sa ku bo tin gana di bisa un kos, hermano. Warda nos sigui bai un tiki mas leu. Mi sa pa mira ku bo tin gana di bisa un kos. Bo tin gana di bisa un kos, bera. Ok. E no ta referí na kachó. E ta referí na un otro, un ta un ehèmpel e ta kue. Laga mi bai un tiki mas. Wara. E ta bisa, Nan ta wardadó di karné. Ke men ta ehèmpel di kachó la kuenta kachó e ke men. E ke men wardadó di karné. Kiko ta wardadó di karné? Hesus ta wardadó di karné, pero e ta manera kachó ese no. E sí ta avisá nos dje peliger ku ta bin. Esei ta liderazgo, rumannan. Ta liderazgo. Ok? E ta bisa nan ta wardadó di karné ku no tin komprondementu. No tin e komprondementu di e Spiritu Santu i no ke komprondé e profesianan. Nan tur a kohe nan mes kaminda, e tèks ta bisa. Kada un ta buska su ganashi inhustu, ke men soborno. Delaster un di nan. Delaster un di nan. Anto nan ta bisa, Ban. Nan ta bisa, Ban, laga nos ban buska biña. Biña ta doktrina falso, eh? Biña ta doktrina falso. Anto un otro nifikashon di biña, maña sa poko di ei, nos por, sí, biña ta tambe union di iglesia i estado. Biña ta nifiká ora iglesia uni ku gobièrnunan pa realisá mandatonan ku ta kontrali di di boluntat di Dios. Esei nos tin tambe e imágen di e bestia. Ke men biña ta ora iglesianan uni ku gobièrnu. Nan mata un presidente masha stimá di Merka. Sherwin, bo ta kòrda nòmber John F. Kennedy, no? Nan mat'é pasobra el a bisa, manera Beibel ke, ku iglesia ku estado nunka no mag uni. Osea, e koi ta bira soborno. E ta bira plaka pasá bai mesa. Iglesia mester hasi su trabou di eduká hende spiritualmente, gobièrnu mester hasi su parti sivil di ehekutá hustisia riba e malechornan i sòru pa un polítika bon maneho pa bida desente di su siudadano. Kada un mester ta apart. Anto e biña aki ta nifiká ku e wardiantenan, e wardadónan di karné a uni ku e gobièrnu. E wardiantenan a uni ku e gobièrnu pa manda hende bai tuma e venenu? Kompolaga! Kompolaga nan a uni. E maner ta bisa, e maner ta bin, awoki e ta, awoki pa kolmo e fam ta kaba ku blut. E fam ta kaba ku sanger. Tin ora nomber no ta por nada, bo sa. E fam ta kaba ku blut. Ok, bo san tin ku bai tuma e remedi. Bo san tin ku bai tuma e remedi. Ok, nan ta bisa laga nos ban buska biña, laga nos bebe nos barika yen ku bibida sterke i mayan lo ta un otro dia. Awor nos ta ban skucha, mi ta spera den nòmber di Dios, e señora aki ta Catherine Austin, ku ta un eksperto den asuntunan di housing na Merka, e ta hopi na altura dje situashon aki, pero e si ta un kachó ku ta, no ke ta kachó si, pero ta e ehèmpel di un kachó nos ta duna. E si ta un wardiante, e no ta kristian, pero e ta mira e peliger ta bin, e ta protestá. Catherine Austin den protesta ku e CBDC. Laga nos tende su vershon komo un testigo importantísimo den e asuntu aki. Invasive nature of this control grid. Um, Ok, I think mi ta bai hasi, it's pa very grasia di Dios, mi ta, mi ta, mi ta laga un pida bai, anto mi ta tradusi pa nos komprende bo. Ok, sta asi, asina. Nos hende nan riba Zoom tambe. Un tiki pasenshi ku nos. Ok. Hard for people who've grown up and enjoyed Western liberty and, and human liberty to imagine literally that we're going into a system where literally our homes, our cars, our communities become digital concentration camps. So Ok, if you've ta duru pa enjoyed nos hendenan ku a kustumbrá ku bo man ta bai bo saku, bo ta kumpra loke bo ke, liber, liber, liber pa kumpra loke bo ke, ta duru pa nos imaginá ku e CBDC aki, e Central Bank Digital Currency aki. E plaka ku ta bai sali for di sirkulashon aki no ta nada otro ku un sistema di kòntròl. Un sistema di kòntròl ku ta bai wòrdu ehersé riba nos. Ke men di e ta duru pa imaginá. Hendenan no por imaginá. Pero nos a bin ta bati e bèl, rumannan. Laga nos tende kiko mas e señora aki ta bisa miéntras e ta bati e bèl. Liberty, it's very hard to, you know, perceive this iceberg before you Sí, hit ta it. bisa And ta that's hopi duru, a kita bai laga mi. Ta hopi duru pa bo imaginá bo e ijsberg aki, promé ku bo yeg'ele. E ijsberg a hundi Titanic. Ke men si e kos aki por wòrdu kompará ku un ijsberg, anto e ora e libertat di nos komo habitantenan di e mundu aki ta na peliger. Invasive nature of this control grid. Um, I think it's very hard for people who've grown up and enjoyed Western liberty and, and human liberty to imagine literally that we're going into a system where literally our homes, our cars, our communities become digital concentration camps. So if you've Ya enjoyed nos liberty, kas ta, nos kasnan ta bai bira kamponan di konsentrashon digital. Ke men di eigenlijk loke ta bai pasa ta laga mi papia. Sí, anto no esei so. Tur loke ta di bo ta bira di nan. You will have nothing, but you will be happy. How come? Ha ha ha, filosofia di diabel. Pasobra si bo no ke, bo no por kumpra, bo no por bende. Ke men tur loke bo tin na bo pertenensianan, bo outo, bo plaka na banko, tur kos ta nan tine, anto nan ta rule pa bo. M'a pidi bo, bo ta Dios? Nos a komprendé? Ok, mi sa ku bosan tin hopi gana di papia, djis grato. Ok, ban, ban un tiki mas, ban un tiki, un tiki mas. It's very hard to, you know, perceive this iceberg before you hit it. And that's why it's so important, and I commend you for, for talking about CBDCs Ok, e because señora a bisa, I commend you for talking about CBDCs. Laga nos keda ke silencio, tabata bai hopi bon. E señora ki a bisa e ta encomenda nos pa papia tocante di CBDC. Ke men papia ku e hendenan tocante di loke ta bai pasa. Dikon no ta papiando ku e hendenan di loke ta bai pasa? E ta un peliger si of no? Anto e ora ei dikon e kachónan no ta blaf? Dikon, laga mi duna e aplikashon pa mi no yama niun hende kachó, pordona mi, ta e ehèmpel mas ku e di Beibel. Dikon nos komo lidernan no ta avisá nos hendenan? Nan ta bisa un soldado avisado kuenta por por, por dies, por mil. Danki na Dios, danki na Dios, mi ruman. We need to not let the propaganda persuade us that one, this is convenient, or No two, that bai we tras need di e propaganda kaminda nan ta bisa bo e ta kumbiní bo. No bai tras di e propaganda. No bai tras di e propaganda ei. Invasive nature of this Ok. control grid. E ta un, e tin un naturalesa invasivo. Invasivo ta nifiká e ta drenta riba tereno ku abo no ke. E sa tur kos di bo. Aki ratu bo ta bai mira mas um, kon e kos ei ta bai. Invasive nature of this control grid. Um, I think it, it's very hard for people who've grown up and enjoyed Western liberty and, and human liberty to imagine literally that we're going into a E ta system bisa, where nos ta literally bai our homes drenta den un sistema. E señora ta bisa, nos ta bai drenta. E no tin e último palabra, pero ta esei ta e perspektivanan. Nos ta bai drenta un sistema kaminda Passports, um, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your key. Ok, nos ta bai bek. Passport. Sí. Ke men di, um, laga mi kue e parti final, mi rumannan. El a kaba kaba, mi ta kue e parti final. Ok. Ok. Increase inequality and centralize political Ok. Ke men e ta bai sentralisá ekonomia i poder. Polítika i ekonomia. Sentralisashon di ekonomia i polítika ta un peliger pa e mundu aki, rumannan. Si bo kue tur e plaka pone un kaminda, si bo kue e polítika di tur e gobièrnunan den mundu ku ta demokrasia, ku ta fasista, otro ku ke ta komunista, Rusland, etc. Um, si bo kue nan tur trese huntu, bisa no, awor aki ta demokrasia ta bai, of awor aki ta komunismo ta bai, bo ta den un problema hopi, hopi serio. Pasobra tur hende mester sigui e maneho ku abo tin. Anto esei ta e plan di Roma awor aki. Roma ta bayendo un nueva orden mundial, mi rumannan, skucha bon, si nos biba pa nos mire, kaminda tin un religion di e papado, un moneda, un gobierno. Un religion. Sí. Un religion, un moneda, un gobierno. Anto, si bo no ke, bo ta fo. E ta sera un kura rondó di bo, ke men un, un digital concentration camp. Un kampo di konsentrashon digital, manera nan a hasi ku Roma na aña setenta despues di Kristu. Ok, awor si nos ta bai. Efesionan sinku djesun. Tin un hende den e chat ku por les'é pa nos? Efesionan sinku djesun. Kiko Dios ta spera di su guardianan? I no partisipá den e obranan infructífero di skuridat, sino mas bien eksponé nan. Ok, ke men Señor ta bisa nos awe tardi, mi rumannan, pa no partisipá den obranan infruktífero. Paso e obranan aki nan nan o nan resultado no ta karga bon fruta. Esei ta nifiká infruktífero. Anto nan ta obra di skuridat, nan ta obra di maldat, nan ta obra satániko. Sino mas bien kiko nos tin ku hasi? Eksponé nan. Kiko ta nifiká ora bo ta eksponé un kos? Kiko ta nifiká ora bo ta eksponé un kos? Amèn, hermano. Ora bo ta trese e kos na klaridat. E Beibel ta bisa nos, manera bròder Ricardo a bisa nos. Ok, nos ta wara e papiamentu para. Keme Señor ta bisa nos komo lidernan, komo kargadornan di e mensahe di tres angel, no partisipá, no join, no dumei ku nan den nan obranan di skuridat, den nan obranan satániko, sino mas bien eksponé nan. Awor dor di eksponé nan awe tardi, bo ta bira un, ki bo ta bira? Bo ta bira un karné pretu. Pero ta loke Bijbel a bisa mi mas. Mi tin ku hasi así of no, Ruth? Snitch. Ok? E brother ki ta. Mateo. Si nos no papia. Piedra no papia pa. Pero, pero brother, um, um, e, yu, e yunan ku no ta di lus. E yunan ku no ta di lus, nan mes ta papia kosnan ku ta di lus. Anto nos ku ta e yunan di lus ta hasi kiko? Nos tin e bosal. Nos tin e bosal bistí. Nos no ta papia. Pasobra e plaka ta wòrdu pasá. Anto e plaka yama So, so bono esta bo, mi brother, botei, botei. Botei. Ok, awor e Passports, pregunta ta bin. whole range of tech out there. So you could in theory Pero, replace your e keys, your pregunta wallet, ta and your esaki. passport with a single Rumannan. chip in your hand. So In fact, passports, whole range Sherwin. of tech out there. So you Awor mi could no in ta tende theory nada nada. replace your keys, So your mi wallet, ke and your eigenlijk. passport with a single chip in your hand. So in fact, Ok. E pregunta ta si e asuntu, nos ta yega na e pregunta. Passports, whole range of tech out there. So you could in theory replace your keys, your wallet, and your passport with a Si, e pregunta ta esaki. Skucha mi. E pregunta ta si ta bai tin hinkamentu di chip den man. Ora ku e CBDC drenta. Nos a tende tur e konan di dje, etcetera. Nos ta kere ku ta bai tin hinkamentu di chip den man? Si. Si? Ok. Ban tende kiko e maner aki ku ta un eksperto riba e tereno, kiko e ta bisa. Un eksperto den teknologia. Para. Single chip in your hand. So In fact, No. Ami no sa ku tin un hende ku por yuda mi hasi e, e, e kos aki grandi. Pa mi Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your hand. So In fact, Ok, e maner aki ta bisa ku e chip ku ta bini. Oh, mi Jesus! Enemigo ta rabia. Si. Si, e persona aki a bisa. Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport. Ok, e ta bisa ku bo por pone bo yabinan, bo portmoni i bo paspoort den e chip, ora nan hinkele den bo chip. Ke men pa e. Sí, laga papia. Ah, ok. Hinke pa mi Riani, anto un tiki pasenshi mi rumannan dushi. Sí, awor sí. Awor sí, thank Jesus. Danki Sherwin. Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your hand. So In fact, Ok, ke men di, awor mi mester wende pa yuda mi hasi pantaya aki grandi, no, pa mi por traha ku e kos aki riba nan. So e ta stroba mi di eigenlijk traha ku mi. Dale dos klik bera. Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your hand. So In fact, Ok, ke men e ta bisa e chip aki den bo man, bo portmoni, bo yabi, bo paspoort, anto e bisa bo kuenta di banko esei tambe. Den e chip, den e chip ku nan ta bai hinka den bo man. Ke men e ta mira ku esaki ta algu ku ta bai bin. E maner ku nos ta mira aki, wak, wak su style un ratu, wak su style. Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your hand. So In fact, Pero nos ta laga de manera aki. E ke bai de manera. Passports, E ke mi ke whole pa range of nos mira eigenlijk e manera ku ta bini despues, e ta salte, e ta buli. E ta bula e manera. Porque me ora caba, no? Si, bon, nos ta bai pone anto, nos ta lagi mes sigui bai, anto pa nos wak e ta iba nos den e manera. Passports, whole range of tech out there. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your hand. So In fact, Okay, nos ta wak. Ruman Soto, si Passports, tata asina mes whole e range video of tech para no out ta there. sigui. So you could, in theory, replace your keys, your wallet, and your passport with a single chip in your Ok, hand. Bo, bo. Passports, Mi kere e ora mi ta whole bai range e maner na kaminda. Pass Si, mi ta bai e, danki, mi no sé nan den e chat tremendo. Ok, e chip lo bai drenta. E maner ku a papia su nomber ta Stephen Norton, e ta direktor di e Biotech Ltd. El a bisa ku pone, el a bisa tin hende ku ta puntra tin hende ku e chip kaba, ma el a duna e probabilidat ku e kos por bini, es digital currency a chip, anto awor nos pregunta ta tin hende ku e chip kaba? Anto awor si nos ta bai ahí. In fact, in 2014, a Dutch Bitcoin enthusiast had chips implanted in himself for a hassle-free way to use his Bitcoin. Si, e ta manera un tiki, e ta move hopi tambe, In eh? fact, in 2014, a Dutch Bitcoin enthusiast had chips implanted in himself for a hassle-free way to use his Ok, Bitcoin. loke ta pasa ku e meneer aki, e ta un fanátiko di asuntu di chip. Anto mi ta imaginá mi ke tin un bon Doria dos plaka tambe. Anto e e dies aki, ok, ami ta bai laga nan hinke aden. E mi ke bai hinke aden pa fasilitá mi maneho di plaka, kumpra i bende, etcetera. Anto e tin e CBDC, hè? E tin e sistema di CBDC, Bitcoin. Paso eigenlijk e sistema aki e ta drentando den tiki tiki. Un ta manera un dia nan ta bai bisa, awe e CBDC ta bai drenta. No, na Ucrania, na unda mas nos sa di paisnan ku a Hulanda. Hulanda, Jamaica, Bahamas, Merca den preparashon, um, Nigeria. Boneiru. Boneiru tambe? Ok, pide mi ta sa. No, Boneiru. Sí, Nigeria tambe. Ok, nos ta bai un tiki mas. Chips in humans has privacy and security consequences, from tracking our Ok, locations, e asunto our aki tin, um, e tin konsekuensia pa bo privasidat. Ta e ekspertonan ta papia aki. E kos aki a te chepe. E tin konsekuensia pa bo privasidat. E ekspertonan ta bisa bo. A ti? E ta na grandi, pero e ta mas chikí naturalmente. E ta manera un pipita di aros. Juist. Ok? Laga nos skucha un tiki mas. Habits, our spending histories, and even beyond ownership Ok, of nan data. por horta bo, nan por horta bo data, nan sa tur kos ku bo ta hasi. Awe mi tabata papia ku mi kasá over di, e, e silensio ta ta hopi bon, si. Ta bon, nos por keda kuné. Si, um, awe mi tabata papia ku mi kasá pasobra el a hasi un yamada, anto el a hasiele um, direct video call. Anto ami a bis'é, mi di kuné boso no ta tur hende gusta e kos ei. Ami mes no gusta pa hende yama mi video call direct. Bisa mi ku bo ta bai. Pasobra tin ora bo ta lanta ku bo kabei manera palabrua meinta, ate ko ta ring. Te bo ke bai peña, el a para. Anto mi ta bisa, mihó yama mi gewoon, anto bo ta puntra mi si nos por bai, e ora mi ta bai peña mi kabei nos ta bai. Pero Esei ta pa bo mira ku ya kaba e sistema ta invadí bo privasidat. Pasobra tin hende ta mi masha pisá, bai yama mi anto wak kon mi ta aki. Anto awor bo mi tin ku laga bo wak mi ke kara di sin laba boka. Bo enta kosa bo. Juist. Bo komprendé? Ora bo haña chip, ora bo haña chip, bo no tin mester kue telefòn mes. Pasobra nan ta vòlg bo kaba. So comprende? Ah, bo tin un idea, eh, chef? Bo ta tuba, chef? Nunca. Bon pregunta. Bon pregunta. Kon, kiko Bijbel ta bisa nos di e di e forma kon diabel ta usa su agentenan? Asina e ta bisa. Bo wak e grandura di e chip ei? Ku kiko dia, kiko Bijbel ta bisa nos di e forma kon diabel ta usa su agentenan? 2 Samuel 3 versíkulo 25. Anto yo risi, mi kier pidi un ruman di akinan pa lesa e tekst aki pa nos ku ta hopi kardinal. 2 Samuel 3 versíkulo 25. 2 Samuel 3 versíkulo 25. 2 Samuel 3, 25. Uhum. Sí. No sa ya? Yes. Ke ta bisa, hermana? Lese duro. E ta bisa, bo konosé Abner, yu hòmber di Ner? El a bin pa gana bo, i pa pa gaña bo, i pa investigá bo salida i bo entrada, i pa haña sa tur loke bo ta hasi. Amen. Rumannan, mi ta gosa Bijbel. Sa René, mi ta gosa Bijbel. Bijbel ta defendé su mes. No tin nada nobo bou di solo. Eclesiastes 1:9. E sistema ku nan ta implementando aki ta meskos ku Abner. Anto e ta bisa bo asina aki, Bo konosé Abner, yu hòmber di Ner? Ta Joab eigenlijk ta bisa David e kos aki. Bo konosé, bo sa ken e ta. E ta bin ku smile, pero ta un diabel e ta. Ki e ta bin hasi? E ta bin pa gaña bo i pa investigá bo salida ku bo entrada i pa haña sa tur loke bo ta hasi. Ke men esei ta e modus operandus di e diabel. Anto te kosnan ke bai hasi ke chip. Te kosnan ta hasiendo awor aki kaba. Pero bo sa kon Renny nan ke perfekshoná e kontrol. Nan ke sera bo den un kampo di konsentrashon. Kaminda bo no por sali afó, abo ta bira nan esklavo. Mentalmente i físikamente. Pasobra bo por kumpra i bo no por bende. Ok? Nos a mira kon e agentenan di diabel ta traha. Nan ta bisa bo e kos stret tampoko. Nan ta bisa mira aki, tap, tap, tap. No. Nan por bisa bo asina si ora nan tin bo aden kaba. Kens m'a gaña bo, ki mi tin ku nes? Manera fariseonan a bisa Hudas. Bo ta den kaba. Pero awor ki nan ta bisa bo e kos tin su benefisio, e kos ta bai yuda bo, e kos ta bai, e fasilidat, ok? Sí, e ta bin disfrasá, hermana. Esei ta e punto. Ok, nos ta bai un tiki mas. Ta bin disfrasá na angel. Ok. Ora nos kabi papia nos así. Ok. Um, kiko e asuntu aki ta kome i bebe? Aki nan nos ta bai haña mas informashon di ekspertonan. Moreover, Nada Kakabats, a professor at Henley Business School, is also cautious about the future of more advanced chips, saying, There is a dark side to the technology that has a potential for abuse. Ok, e ta bisa asina aki, e yama señora Kakabats, e ta un experto riba e tereno tambe, e ta bisa bo asina aki ku e kos aki, e tin su banda skur. E ta bisa e tin su dark side. Ata ata e yunan ku no ta di lus ta papia ki brother. E kos aki tin su banda skur. Pasobra e ta bai investigá bo bida kompletamente. Anto e ta pint'é tambe, e ta mustra bo laga bisa si e chep ta ei riba, wak kuantu tentakel e tin. Enriquez di e tin tentakel, e ta bini un octopus. Wak su pia nei. Tur kaminda ta bai den bo bida, Reni. Bo bai baño sa, sa ki basi den baño tambe. Ora bo sali, bo bai tienda, sa ki bo kumpra tambe, sa kuantu tambe. E sa ku bo a disidí tira un 25 florin riba bo ruman di gasolin. E ta bisa, no, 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 e ruman no dun'é mas. Kuenta e estudio di Beibel, no, no, para ketu, nos no ta pas'é mas. Bo komprendé, brother Renny? Asina leu e kontròl ta bai. Total riba e sistema. Total, total. Nan ke tuma e posishon di Dios. Nan ke tuma e posishon di Dios. Brother Ricardo. Sí, mi ruman. Pero eigenlijk nos kier a warda e preguntanan pa final, sí. Sí, nos ta warda e pregunta pa final. Final nos ta papia, sí. Nos como cristiano. Unda nos ta pará? Esei ta un bon pregunta. E ta un pregunta retórico. Mas aki rato nos ta. E ta bon era ku brother. Pero brother ta papia manera un tempu ku ta leu. Brother papia manera e tempu ta leu. Ami ta mira ke tempu ta dje leu e, eh? Nos tur ku ta nos fe, mes ku ta nishi den mes direccion, Dios ta bin promé ku tur e kos ei pasa. En ta bin promé. Nos mester pasa den prueba. Moreover, not a Kakabats, a professor. Ok, e silencio tabata tremendo, señor. E silencio tabata bon. Ban tiki mas. Nos a caba un djis aki nos ta combersa. Seki caba nos ta, mi rumannan. Seki caba. Seki caba. There is no doubt that as the Eh, years eh, go by, no tin duda. implantation of chips. There is no doubt that as the years go by, Ya te koku mi ta ke pa mi rumannan tende. There is no doubt that as Okay. There's no doubt that as the years go by, implantation of chips will be the new normal. That serves as his keys, his ID, and his wallet. But your personal decision on receiving a chip implant may have more to do with your trust in your employer, your government, the technology company providing answers, or even your religious and political Señor beliefs. Dios, yuda mi. There is no doubt that as the years go by, implantation of chips will be the new normal. That serves as his keys, his ID, and his wallet. But your No tin duda ku segun e añanan ta pasa, e asuntu di chip aki ta bai bira un parti di e normal nobo. Yes. Bo sa esa lugar. Expertonan a bisa. No tin duda ku segun e añanan ta pasa, e asuntu di chip, Brother Ricardo, ta bai bira un parti di e normal nobo. E normal bieu ta bini bek? No mas. Chip ta bai ku nos den e normal nobo. Ok? Anto, el a bisa un par di kos mas importante tambe. Tende ke el a bisa aki. Ok, el a bisa un kos hopi Decision on importante. receiving Bo a chip desishon implant ta may hunga have un more ròl. Bo desishon ta hunga un ròl. Anto, el a bisa asina aki. Eigenlijk, mi, mi tin hopi duele ku mi no por dominá e sistema. Mi ke e grandi pa mi par'é kaminda mi ke pa mi bisa e pida ku el a bisa. Pa abo mes tendé. Pero e, e, mi ta ye. Pasobra e tin ku bira grandi. Anto, anto mi ta ye. There is no doubt that as the years go by, implantation of chips will be the new normal. That serves Ok, as his bo keys, his portmoni, ID, bo and his ID i wallet. bo yabinan. De kos ei tin bo portmoni, bo ID i bo yabinan. Ki mishi bo ku e yabi di mi kas? Ki mishi bo ku mi portmoni den bo saku? Ki mishi bo ku mi tarheta di identidat den bo poder. Rumannan ta esklavo e kos aki ta bai hasi hende. Ok. Ok. Anto e ta bisa bo asina aki tambe. Otro bia nos lo laga e bai poko. E ta bisa bo asina, pero ta depende di bo desishon, loke hermano Unda nos ta pará? E ta dependé di nos desishon. Ki desishon nos lo tuma? Nos lo bai mei ku e sistema? Ah, sí, sí, sí. Pa miedu, pa temor, pa hamber, pa nesesidat, pa no pèrdè propiedat, òf nos lo para pa Kristu Hesus? Amen. E nan ta para manera Daniel. Nan di, Maske Dios no skapa mi mes, skapa mi, tòg lo mi no blai ku abo. Amen, amen mi ruman. Anto el a papia di religion. El a papia di religion. Mi ta bai un tiki mas. E test di Daniel, nos ta bin na, na final, ruman. Si nos kap awor ki nos no ta akapará nos tema. Skibié, nos ta bin na Daniel un djis aki. Um, Um, no, pasobra e brother a menciona cu nos mester para manera Daniel. Anto e hermana puntra unda. Djis aki nos ta bini na dje. Daniel 2 tabata e parti caminda Daniel a, a cosa e soño. Ok? Sí, nos ta bai un tiki mas. No, no, Samuel sí. Daniel. Ok. Segun tempo lo bai, e señora a bisa, Chipnan ku ta parti dje normal nobo, Chip lo bira parti dje normal nobo i lo sirbi komo un yabi, bo identifikashon i bo pòtmòni. Pero alerta! Bo desishon personal pa konfia den bo doño di trabou, bo gobièrnu i e plataforma teknológiko ku ta bai guia bo ora ku bo tin e chip. Pasobra lo bo haña un plataforma ku ta guia bo. Ta awo, awo ta siegu pa bira, so bo mester guia. Ok? Bo konvikshon religioso, bo fe den Dios, Bròder Ricardo, lo determiná esaki. Kon bin e presentadó, pasobra ta ami a bisa, ta e a bisa awor, ku ta bo konvikshon religioso, bo fe den Dios lo determiná esaki. Kon bin e presentadó ta papia di konvikshon religioso i fe? E site ku Dios a manda mi riba dje pa mi haña tra e programa aki no ta un site religioso. Dikon e señora ta bisa bo konvikshon religioso? E sa algu? E sa algu? Tin kos ta zona ei riba nan ku nos no sa pero nan si sa? Kiko ta religion? Nos ta bai un tiki mas. Religion ta un pakto di konfiansa entre un persona ku otro. òf di un persona ku Dios. Ke men nos mester tin un pakto di konfiansa ku Dios. Fe ta e konsepto sentral di bida kristian pa bo por yama bo mes kristian. Kiko Hebreonan djesun unu ta bisa? Awor fe, ban kuné. Awor fe, Hebreonan djesun unu. Awor fe ta konfiansa firme. Di kos ku hende no ta mira i konvikshon sigur di kos ku hende ta spera ariba. Mi ta spera ku Dios ta bai yuda mi. Mi ta spera ku mi pan ku mi awa ta sigurá, maske mi no a mir'é. Mi konfiansa, mi fe no ta den plaka. Mi konfiansa, mi fe no ta den soborno. Mi konfiansa ta den Cristo Hesus. Anto p'esei nos mester tin un pacto será cu Cristo Hesus, mi rumannan. Awor aki, wak, hopi bia no, ami mes ta wak mi mes. Mi ta bisa, ok, bo ta busca pa bo sa kico ta bay pasa. Bo ta busca pa bo sa dje. Ta, ta cua, cua e, um, e versiculo ei ta atrobe? Hebreonan cuantu? Djesun unu. Danki. Sí, mi ruman. Pasobra wak aki. Wara. Sí, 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 mi, eh, mi da eh, cosa. Sí, ke men di, paso e punto ta esak. Aha, e luz ren, please, sende e luz pa mi. Ke men di, am, am. Sí. Ah, sí. Wa, e cosa asina ki, rumannan. Bo ta busca pa bo sa ki Ti wasi pa atras. Oh. Sí, bo ta busca pa bo sa ku tin chip, bo ta busca pa bo sa ta ki dia ko te Ai. pasa. Pero, Pero ku mai bo relacion ku Dios, bo karakter ta asina ki. Chinchan ko babula. Bo por para. Pues nan ku ta bringa man na man mes min por kuné. Lo mi por ku esnan ku ta bin riba kabai. Anto rumannan, si nos no risibí e yobida di Spiritu Santu, si nos no ta kombertí, si nos no nanse di nobo, nos no por para den e situashon aki. Si komo rumannan no, nos no ta kapas di rekonsiliá, resolvé situashonnan chikitunan ta kompará ku e monster, e Titanic ku ta bin aki. Si nos no ta kapas, sorry, e bataya ta pèrdí. Bo tin mag di sa tur kos ku ta bai pasa numa, pero probashon ta será bo afó. Anto e kos ta pone mi yora, so mi no ke. Bo ta kere m'a laga tur kos pa mi sirbi mundu, pa mi sirbi mi Hesus. M'a laga mundu pa mi sirbi mi Hesus. Anto awor pa mi keda afó? Ta bisa, Señor, yuda mi ku mi karakter. Yuda mi, skudriñá mi. E kos ta, e kos ta serio, rumannan. E kos ta hopi serio. Ok? Ok? E Holy Bible, Jeremias 17, 5. E pregunta a bin, si bo ta konfia bo doño di trabou, si bo ta konfia bo gobièrnu, si bo ta konfia e plataforma ku ta ei pa guia bo. Kiko Jeremias 17, 5 i 6 ta bisa nos? Ke ta bisa nos? Les'é pa nos. Asina Señor ta bisa, Maldishoná esun ku ta konfia den hende i ta hasi karni su fortalesa, kende su kurason ta alehá for di Señor. Pasobra e lo ta manera un mata den desierto ku lo no ripará ora prosperidat bin, ma lo biba den lugarnan seku den desierto, un tera di di salpeter, sin habitante. Ke men rumannan, lo bo no tin discernimentu si bo konfia den hende. Paso ta loke hende bisa bo ta hasi. Wak, mi ta rekomendá bo, bai puntra Dios si loke nos a papia awe tardi ta bèrdat. Laga Spiritu Santu deal ku bo. Paso ami no ta welen pa bisa hende kos ku no ta. Mi ta welen pa mi studia e temanan aki. No ta tema ku yu hende ta na mi. Ta haña mi ta haña e informashonnan, anto Dios ta na mi e tema. Anto mi ta bisa Spiritu Santu yuda mi ku e tèkstnan, ku e komentario, ku tur e kosnan, pa nos por sirbi di algu pa alertá nos pueblo. Hè? Ok, kiko ta e marka di e bestia? Pasobra ora bo tende di chip, bo ta pensa mesora riba e marka di e bestia. Bo ntende? Juan a wòrdu yamá pa kontemplá un pueblo diferente for di esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, wardando e promé dia di siman. Ke men esnan ku ta warda e promé dia di siman ta adorá e bestia i su imágen. Opservansha di e dia aki, esta djadumingu, ta e marka di e bestia. E marka di e bestia ta e dia di deskanso papal. Ora e momento di prueba yega, lo manifestá klaramente Kual ta e marka di e bestia? Keme e profeta Ellen G. de White a bisa adelantá ku e marka di e bestia ta ki dia? E promé dia di siman, e djadumingu. Awo e ta bisa bo ora e momentu di prueba yega. Awo, bo ta kere ku ta ora e momentu di di prueba yega bram so bo ta bai sa òf Dios ta kuminsá alertá bo for e ta na kaminda? Anto esei Dios ta alertando nos awor aki. E ta na kaminda. E lo manifestá klaramente i ku ta opservansha di e djadumingu. Ok? Es, no, e djadumingu no ta e seyo di Dios. E nan ta tin un fout, pero mi ruman no por a drenta pe drichi e pan. E seyo di Dios, e opservansha, e marka di e bestia ta e opservansha di djadumingu. E seyo di Dios ta revelá den e opservansha di sabat. Me koi ta fout. Ok? Pero e ta gewoon un kibukashon. Nos ta sigui bai. E seyo di Dios ta revelá den e opservansha di e di shete dia. Bo ta hañ'ele, skibié pa bo hañ'ele ora bo bai kas, e ta den Ezekiel 20 diesdos i Ezekiel 20 20. Ta bisa bo kla kla ku ta e sabat ta e seyo di Dios. E sabat ta e monumento kreativo di e kreashon dor di Dios. E marka di e bestia ta kontrali di esaki, pues opservashon di e promé dia di siman. Revelashon 13, 16 ta papia di e marka di e bestia. No solamente hende no mester traha ku nan man riba djadumingu, keme asina ki nan ta interpretá nan e baby di papado ku ta e djadumingu. Hende no tin mag di traha djadumingu ku nan man, pero nan mente tambe mester rekonosé e djadumingu komo dia di sosiego. Kue Revelashon 13, 16 pa nos wak ku no ta asina ei e tèkst ta bisa. Revelashon 13, versíkulo 16. Akinan mi ke pidi rumannan pone hopi atenshon, pasobra nos ta bai yega na un konklushon masha, masha, masha bunita mes. Revelacion 13, Roman 16. Carla por cera e microfoon. Revelacion 13. Madame. Sí, e mic tambe ta habri e banda, nos ta wak na cera e mic. Ok, Revelacion 13, 16. Tin un hende ku por a lese pa nos? Revelashon 3, versíkulo 13, 16. Revelashon 13, 16. Nos tine na man ku nos por lesele duro. E ta hasi? Nos tine? Sí. Lese no. Ok. I e ta bi, i e ta hasi ku na tur chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Ok. Ke men di e opservashon di djadumingu ta un ta un opservashon di un lei ku ta bai sali kaminda e hende no tin mag di hasi niun trabou riba djadumingu, ni trabou di karpinter. Ke men meskos ku nos ta warda e sabat ku un preparashon di riba djabièrnè ku djasabra nos no ta hasi trabounan sekular, asina ei riba djadumingu lo no tin mag di hasi trabounan sekular. Pero no solamente esei, e parti ki ta importante pa nos kòrda ku e mente mester rekonosé e djadumingu komo dia di sosiegu. Awor rekonosé, pa bo rekonosé algu bo mester tabata konosé kaba. Ke men bo mester haña un siñansa, sea ke ta di tradishon òf di di Beibel boka abou, ku ta esei ta e dia di sosiegu. Awor, miéntras ku nos sa ku hende ta wòrdu gañá, ora nos sali for djakinan, kiko nos tin ku bai hasi? Amèn, Deska. Amèn, hermana. Ok, niun hende, skucha bida aki awor, pasobra ta bai bin un parti masha bunita, rumannan. Niun hende te awor aki no a risibí e marka di e bestia. E meneer Janguiñaja awor ke mustashi rondó, e tin e marka dje bestia? No. E no tin e marka dje bestia. Dikon e no tin e marka dje bestia? Ok, m'a tende. Pasobra e lei ku ta obligá e opservansha di djadumingu no a yega ainda. Pero, pero no, e no ta asina fásil so, ba tende mi ruman Reni. E ta bisa, i lo e no ta e marka de bestia te na e momento ku promulgá e dekreto ku ta obligá hende pa santifiká e dia falsu. di sosiegu. E dia lo yega ku e dia aki lo bira un prueba. Ke men kiko e ta bai bira? Un prueba. Ke men hermana Irene, nos no ta bai shelu promé ku e prueba bini. E prueba ta bin pa nos para pa Hesus, anto despues nos ta bai shelu. Ok? Pero ainda e dia no a yega. Mi pregunta ta, e dia ta serka? Sigur. Anto e tempu ku hermano White a skirbi e kos aki ya tabata hopi añanan pasá. Ke men awor ke nos ta mas serka di e marka di e bestia ku tempu hermano White a skirbi. Pasobra awor ke nos ta hasi kiko? Nos ta mira e kosnan kumpli den nos kara, mi ruman Ruth. E ta sigui bisa, um, Dios a duna hende e Sabat un señal entre nos i Dios komo prueba di nos lealtat na Dios. Ke men ora nan manda pa warda e djadumingu, nos mester bisa nos ta preferá di obedesé Dios i no hende. Ken lo risibí e marka di e bestia? Nos ta kere. E les ta kontestá, e spiritu di profesia ta kontestá. Bo tin mag di bai den eventos finales. Um, esnan ku por mira e number di e, e bukinan por check. Esnan ku despues di a risibí e lus ku tin di haber ku e lei di Dios, si nan sigui desobedesé i sigui halsa e leinan humano ariba e lei di Dios, den e gran krísis ku ta nos dilanti lo risibí e marka dje bestia. Rumannan, E kos aki ta hopi importante. Si nos sigui halsa e leinan humano, e leinan humano ku e ta referí aki na dje ta nesesariamente e lei dominikal? Nesesariamente ta e lei dominikal? Pregunta. Tin otro kosnan tambe. E lei. Ke men si kada bia ku nan bisa Awo ta venen, ah no, awo ta remedi, bin tuma, bo bai tuma. Awo ta plaka sali for sirkulashon, bo bai tuma. Si bo sigui obedesé e leinan humano ariba e lei di Dios, dikon ariba e lei di Dios? Pasobra nan ta obligatorio. Anto Dios ta bisa, no, mi ta un gentleman, mi ta bati na e porta. Si bo habri mi ta drenta, pero nan ta basha e porta bon. Anto nan ta hinka bo den un kampo di konsentrashon. Si nos sigui hasi e kos aki, den e gran krísis ku ta nos dilanti nos lo risibí e marka dje bestia. Ke men si bo ta tuma veneno, bo ta tuma plaka, bo ta tuma shen dòler, bo ta kiko mas? Bo ta ku climate change, bo ta ku tumamento di sèn. Kaminda Dios a bisa e no ke p'e organisashon di Dios úniko, organisashonnan falso. Si bo ta sigui obedesé na leinan, ora e krísis ku ta nos dilanti, ku e prueba grandi bin, lo bo risibí e marka dje bestia. Rumannan ta komprendé si kimi ke men? Ok. Anto akinan bo ta mira e e Laudato Si ku ta na kaminda. E number 237 ta e lei dominikal, rumannan. Atei, pretu riba blanku. E ta na kaminda. Ok? E ta na kaminda. Nos ta bai un tiki mas. Revelacion 14, 9 en adelante. Ta bisa, y un otro ángel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i e imágen, i su imágen, i risibí e marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den e presensia di e Lamchi. Esaki ta e mensahe di tres angel ku nos tin ku prediká. Mi rumannan, esaki mi kier a bai e lastu punto ku Dios a bisa mi awe meinta. Dios a bisa mi asina aki. E lei dominikal, e marka di e bestia ta e lei dominikal. Anto e opheto ku nan ta usa pa identifiká bo ta un ekspreshon di e desishon ku abo a tuma riba loke bo a kere ku bo mente. Kiko mi ke men ku esaki? Bo a siña di e Sabat, bo a kere. Ora e momento yega ku nan bisa bo. Tuma e chip pa nos sa ku di bèrdat bo ta na nos banda. Pasobra ta loke bo a kere, bo ta disidí di hasi. Ok? Ke men di e marka di e bestia no ta e chip. E marka di e bestia ta e djadumingu den bo mente, pero e resultado di ora bo kere loke e enemigu a bisa bo ta pone bo hasi loke el a manda bo tambe. Anto e ora ei e marka, e chip ku bo tum'ei, en ta e marka di e bestia, pero e ta bira si e kos ku ta kabi kondená bo. Ba comprende kiko mi ke Claro. Paso ma bin ta puntra Dios ku e masha hopi mes. Paso si ta vacuna ta ta e marca dje bestia, anto nos to nos lo tabata den. Pero danki Dios ke no ta e marca dje bestia. Awor ki si nan bisa bo, bo tin ku bin tuma e chip. Si no, bo no por kumpra, bo no por bende. Si abo ta kere ku Jesus ta mi Dios, Den dje mi ta konfia, ta e sabat ta e dia di warda, mi no ta bai tu'é. Mi ta lama nan marka mi, ni na mi kabes ni na mi man. Pero si mi bisa, ai, mi ta kere koi si, pero awor mi no por koi mas. Bo, ya, ya bo tin e marka dje bestia kaba. Promé bo tum'é. Ora bo bai tum'é, e ora ei ta kla. Rumannan a komprendé e kos ku mi a bisa aki? Pa mi no tende ku mi a bisa ku ta dje te marka dje bes. Rumannan a kapta ki mi ke men? Anto, dikon mi ta bisa asina? Hermano, a ta murata asina. So, awor kon ta bin? De Éxodo 21, 5 i 6, mi ta bai mustra rumannan ke e koki e ta bai tin un demostrashon físiko. E ta bai ta un kos físiko. Éxodo 21, 5 i 6. Éxodo 21, 5 i 6. E ta bisa asina aki, skucha bon mi rumannan, tantu nos ku ta riba e Zoom komo nos ku ta akinan. Ma si e esklabo bisa bon kla, Mi stima mi shon, mi sti mi esposa i mi yunan no ke sali liber. E ora ei su shon mester hib'é dilanti e huesnan, despues e shon mester hib'é na e porta òf na e kozijn di porta, i su shon mester hasi kiko? Bora su orea ku prim, i e esklabo mester sirbié pa semper. Anto mi ta tin un kos manera un prim aki riba ku mi a fia mi kasá, e ta un kos asina ki ta un prim. Esaki ta un prim, pero eigenlijk e ta punta skerpi. Si e esklabo bisa, Mi ta un esklabo di mi shon. Mi ta un esklabo di Roma, por ehèmpel. Pasobra mi por kome, mi por bebe, si mi no por kumpra ni bende. E esklabo ei tabata wòrdu hibá na e porta di e kas òf na e kozijn di porta. Anto nan tabata pone su orea riba e kozijn, anto nan tabata djumpe pas'é den su orea, peg'é na e kozijn. Anto ta keda ku un buraku einan. Pa ora ku mañan ku Dios ke e bisa un ta bèrdat, nan ta bisa, Ata e marka! Van a comprende? Sí. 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 Éxodo 21, 5 y 6. Um, sí, warami, Romano, warami, warami. Sí, eventjes wacht. Éxodo 21, 5 y 6, correcto, está bon. E ta bon. Ke men di ku otro palabra mi rumannan stimá, diabel semper tin un marka físiko tambe. No laga yu hende gaña bo ku e marka ta e ora bo kere den djadumingu so. E tin un marka físiko tambe. Ku bo ke pa hende sa ku e kabritu ei ta di bo, bo ta mark'é. Anto e hendenan no ta keda sin marka bo pa despues bo bisa ami no a bisa asina. Nan ta marka bo. Nan ta na bo mi sa ku ta un chip of mi no sa kiko pasobra siensia a bira asina sofistika pero nan ta bai marka bo. Si bo fe no ta den Kristu Hesus, bo dependensia no ta den Kristu Hesus, ku bo karakter no ta kambia, ku bo ta hipokrita, ku bo ta bisa sabat ku bo boka pero den bo kurason ta mundu, ayo. E ta kue bo orea, anto fe ta bin pa via di kiko? Tendementu di palabra di Dios. Ke men si diabel marka bo na bo orea ta pasobra bo ta bezig ta tende su palabra. Rumannan laga nos skucha e palabra di Dios pasobra ta loke ta bo avenidanan. Si fei awoki bo ta gosa ku e muzik di mundu, si fei awoki bo ta gusta skucha e vleierei, ke dushi bo ta, kon bon bo ta, kiko kiko, no, yo leu mai ta den misa mi ta, ma bo ta skucha ketu. No, ami ku sepa ku na manera. Bo ta karisia. Ora e marka dje bestia bin ruman, bo ta den. E marka dje bestia bin, bo ta den. Awor, kiko mi kel a ilustrá ku Éxodo 21, 5 i 6? Ok? Um, sí. Es, e ta stempel bo físikamente. Segun e ta marká bo físikamente. Cestio Galo, ku tabata e hòmber ku a rondoná Jerusalèm na aña setenta despues di Kristu, ora e sòldatnan a yega einan, nan a klaba nan spada den e tera di Jerusalèm, pafó dje murayanan. Nan a klab'é. Anto riba e man di e spada tata tin e emblema di solo. Pasobra nan ta romanonan ta woki, ta semper nan a adorá e solo, mi ruman. Anto esei ta pa bo mira ku nan marka ta visibel tambe. Ke men di komprondé bon kiko mi a bisa awe tardi. E marka di e bestia ta spiritual, ta a base di loke bo tende i loke bo kere, pero e ta tambe loke bo skohe pa hasi, loke bo tuma. Bo mester dje koki pa bo drenta. Anto mi ta bisa bo, e no tabata, pero si e marka dje bestia tabata e e veneno, anto hopi hende lo ta aden. No laga niun hende gaña bo ta e djadumingu so. No ta e djadumingu so, e ta bai tin un prueba físiko huntu kuné. Pasobra e e shonnan den tempu dje esklabonan ei, ku tabata kier a keda serka nan boluntariamente, nan tabata bora nan orea. E mira, bo orea ta burá, bo ta di mi. Ta p'esei ora nos a bini na Hesus ku nos oreanan borá, nos di nos ta saka e renchi. Nos no ta di bo mas, nos ta di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Nos a komprendé e tema aki, mi rumannan? E tema aki tabata bon komprendibel, mi rumannan? Ok, awor e yamada ta bin. Mi rumannan, kuantu di nos ta bisa awe tardi, Señor, pa bo grasia, i tambe nos ku ta den e chat, pa e grasia di Dios, ami ke skohe pa bo, Hesus. Amen. Amen. Ok. Gloria a Dios. Nos ta bai den nos segmento di pregunta. Laga mi check den e den e, e, e grupo um, riba linea prome, pasobra nan ta tei ku nos. Rumannan tin pregunta? Sí, nos ta bin un bes aki, ruman. Mi ke check nos rumannan ku ta riba den e Zoom. Tin pregunta? Tin pregunta? Esnan ku ta lanta ainda? Shisa, Miro, tin pregunta? Nos ta pensa e pregunta, no? Sí, mi ta tin algo bisa, pero e ta bin bek, bek. Bon, dushi. Ok, ora den sala aquí tin pregunta? Aha, sí, mi ruman. E tempo a yega. Wendy na mi sa ken nos ta. Kiko ke men ke sei? Cosa para na po estu preso? Anto perda para i banda. Anto for dialecto ta musu sei. Men ta yega tempo, Wendy mi sa ken nos ta. Para pa nos sei. Amen, amen, amen. Sigur, sigur. Nan mi sei pa di. Botam, botam, E di ami no. E di ami no. Si, si marca de bestia ta te koye tempo ele lá aí. Ele disse, me conoce assim. Sí, hermano. Mi tambe tin un pregunta. Kon ta pará ku ora nos tin e sena na banco. Anto Ok. nos mester e chip. Ok. Nos ta saké of nos ta lag'é ke di Dios? E kos ta asina aki. Um, nos, um, hermano no a volg ku nos e promé estudionan, pero den e promé estudionan, hermana White a splika ku um, den tempu di tribulashon nos no por lanta nos sena mas. E me ora cosa que break a nos no volante nos sena. Nos tin volante awor. E ta enana nos ta bisa ku nos tin ku bai para. Pasobra mi ta kere ku ora ku mi tin 100.000 euro di spar, ora bon kaminda mi kurason ta, kaminda mi sèn ta, ei mi kurason ta. Mi Beibel ta bisa. Anto ta einan nos komo hende ku no tin hopi hopi fe ku Hesus mes lo zòrg pa nos, ta einan nos ta bai kai. Pasobra nos ta bai ku nos sèn, ku nos a traha hopi aña, tantu tempu, mi interes, ku tur esei. Anto den e pidi nos ta seka di kai. Pasobra nos e e e kambio di bankonan a kuminsá kambia. Sí, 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 sí. Anto pasobra wak aki e sèn ei nos tin ku lant'é pa nos zòrg pa nos pa evangelio, bo tin ku bo tin ku yuda pa e obra bai pa mas hende konosé Hesus. Anto bo mester usa un parti pa bo wak kon bo por sigura un kos, kon pa bo hasi yega na un pida kas leu for e stat. Bo mester por planta. Sí. Guarda mi, ta tin, ta tin, ta tin e brother ki kaba mi ta bisa hermano. Ma sí, dus tin un preparacion ku tin ku hasi. Anto e sobrá bo ta keda kuné pa bo biba kuné. Ya mi tin sigur ku ora e plaka sali afó lo bo pèrdè algun sèn. Pero mihó bo pèrdè algun sèn, gana bo bida, anto no pèrdè por ta 200.000 pasobra bo a konfia e hendenan. Konfia Hesus. I pèrdè bo salbashon. Juist. Brother Ricardo. Hesus a bisa den Den Juan 4, 27. Aha. Mira, mi ta bisa boso, promé ke sosodé. Ma ora ke sosodé, boso kere. Ke men di? Bijbel, ku tin profesia ku papia tur por kaba. Amen. Nos ta ku sali hasi kon nan. Hasi nan. Hala tras wak riba sino. Amen. Claro. Ese un bon consejo, guys. Hala pa tras wak riba wak Dios ta Dios ta su bel. Nos ta hace parte, Dios do Nos resto. hace nos parte, Dios hace DJ. Sí. Correcto. Hermana Merusha. Hermana me sentí más cerca, pues, hermano que está online, no te escucho, mi hermano. Donde también está participando na Holanda. Ya. Hala bien cerca aquí. Esaki ta e sello di Dios su Spiritu Santo. Sí, mi ruman. Ami ta bisa ku eigenlijk bo bisa bo no por lanta esei. Mi por bo por lanta bo por lanta. Pero fe di awor aki nos tin ku kuminsá invertí esei den e kosnan ku nos mester. Pasobra ya tin kaminda ku ta bisa bo ku no ta tuma esei cash. Comprende. Y hopi bancomat, hopi ATM no ta trahando, hopi ATM no ta Y nan trahando. ta sacando e ATM tambe for di circulacion. Correcto. Asina mes. Mas pregunta, mas comentario. Cuando está filando no sa no sa de prisión. Cuando nos vai. Ah, esey ta un bon pregunta. Esey ta un bon pregunta, paso hermana ki ta cora riba su pension. Kon ta hasi ku e hendenan ku ta kobra e penshon? Kiko ta bai pasa ku e penshon? Tin un hende pa mi ku por stòp e grabashon, please? No tur hende pareu, no tur hende pareu, please. Sheila ta tin un konseho. Sheila ta tin un konseho. No tur hende pareu. Sheila. E ta simpel, mi ta mira simpel, fe ora ku e momento yega ku bo no por usa, kumpra ni bende mas, ya bo sa bo no por bai banko, bo no tin sèn, bo no hasi nada. Bo penshon ta kai Bo amor di Kristu ta bai por guia bo, en lo bo sa ku Ok. Ok, Jesus lo guia bo ki direkshon pa tuma. Ke men esnan ku ta wara na 65 aña, ku nan kobra penshun, ke koki 30, sea ta e penshon òf Jesus. Esei ta, sea ku bo spara of bo ta stens riba dje, bo no tene mas. Ok, mas pregunta, komentario? Guerra formal, tercer guerra mundial. Dios parno. So, hopi hende no ta bay tuma e Hopi hende bay tuma no ta bay tuma e Ok. Lanta. Rumannan, lanta para papia pa nos rumannan ku ta den Zoom. Den e pida kaminda manera mi ruman ta bisa ei, ta ei den nos ta kai. Ta ora nos no por para pa Cristo. Paso ora nos kere ku Cristo ta proveé pa nos. Nos no ta bai hasi guera. Nos no ta hasi guera. Si nan a paga e penshon, sorry. Hesus ta proveé pa nos kada un di nobo. Si ami personalmente, Hesus por a proveé kuater aña largu sin trabou, Ate kos, sin ate kos, entrada, ate sin kos. salida, Ate kos. anto tres luna aktual ku un mi tabata ta gana 2600 e tempu ayá. Ay Dios. M'a biba kuater aña largu Sperando riba Señor ke tu bai. Dios a prove pa bo. Tres siman, tres luna awor aki mi tin 162 sinkuenta. Pa kada dos siman ku mi por biba kuné, mi ta kere ku Señor ta sali pa tur esnan ku laga e loke ku no por kue mas pa motibu di Señor. Gloria na Dios. Ruman, ruman, bo sa testimonio bibu. Pasobra mi tabata bisa un ruman den les di Sabbatskol poko di mi. No sa ku rumannan a tende. Un aña largu e israelitanan no mester a traha e tera den e aña sabátiko. Nan mester a laga e tera produsí di su mes, pasobra konfiansa den Dios, Dios lo a provee. Herma, anto mi di ki ruman, awor aki nos por keda un aña sin traha? Hermana di ku mi no bruha un kos den otro. Ruman, ora, anto e trabou, e man, e man ku bo ta stens riba djei. Konfia den Dios, ruman. E hermana ki no tin un ai, e hermana tin kuantu? Kuater ai sin tra. Ta konfia riba Kristu Hesus. Anto pa kolmo, mi no por traha mas pa motibu di un kurason suak ku mi tin. Anto hermana no tin kasá tampoko? No tin kasá. Bo tin kasá. Hesus ta bo kasá. Hesus ta mi kasá. Hesus ta bo kasá. Hesus ta mi kasá. Ta sinta stens riba dje ku e ta provee kada dia di nobo pa. Gloria na Dios. Haleluya. Hermana ki tin un punto. Hermana, hala bin cerca. Hala bin cerca, mi ruman. Esaki ta un ruman, no? Laga mi duna testimonio. E ruman aki, hopi aña pasá nos a evangelis'é. Nos ku hermana Julia, brother Wing. E ta famia di hermana Julia. E pober e tabata traha riba sabat. Anto mi tabata bai kaminda e ta traha. Anto semper bai mi ta kurash'é. Ate ruma aki pará huntu ku nos awe nochi pa glorifiká e nòmber di Dios. Habriendo e siman nobo despues di a warda e Sabat Santu di Hesus. Dios bendishoná bo. Contento di ta bek pasobra m'a cuminsa cu Adventista. Ok. Ta bai m'a bai laga nan na mundo no, m'a bai sirbi djadumingu. Ah, la bai sirbi djadumingu. Anto Dios pa motibunan fuerte a saca mi bek. Anto Gloria na Dios. Mi a bin bek ku goso pasobra mi sa ku ta takinan mes mi mester tabata. Amen. Anto ma ma risibi Jesus mi kurason. Anto ruman ta tin un punto tambe pa trese dilanti. No, awor aki ta solamente mi kier a ami ta ke sa un tiki di e octopus tambe despues ku por splika esei di e e E, e, e octopus, que e mannan ku ta mira ku. Ah, e octopus! No, nos por papia un tiki di dje. Sí, sí, pa mi komprondí. Sí, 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 ta bon ke ruman a puntra. Um, nos a mustra e plachi awor, eh, mi sa si mi por hañ'ele bek. E mannan di e octopus. Wak, um, e lei, um, e Laudato Si, ku ta e plan maestro pa 2030, ku e papado ta karga, e tin un uitvoeringsorgaan. E tin eigenlijk un grupo, e tin 17 punto di desaroyo sostenibel ke la enkargá e gobièrnunan pa nan ehekutá riba e pueblonan. Kada gobièrnu riba nan pueblonan. Anto, kiko ta pasa ta, den e 17 punto ei tin masha hopi kos. Anto, dikon nos ta bisa e ta un octopus? E ta un octopus paso kiko? E tin hopi man ku pia. Um, e ta climate change. Ta e mesun Laudato Si. E ta papia di um, epidemianan. E ta papia di vakuna. Otro man. E ta papia di CBDC. Otro man. Kiko mas? E ta papia di Green Sabbath. Otro man. Kiko mas e ta pa Sí, Green Sabbath tambe. Awor ki nan a kuminsá train e mundu, tur hende warda un dia, e dia ku nan ke. Anto pa Sí, esei ta e Green Sabbath. Anto ora e ora yega nan ta bisa no, awor ta djadumingu, anto esaki tur hende ta warda. Nan ta ègt kuminsá prepará e mentenan pa e hendenan kustumbrá ku tin un dia ku tin ku bai warda. Ok, e CBDC, um, e, e vaccine paspoort, e, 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 e dos aña y mei nan di e pandemia tabata un dry run, tabata un training, riba loke ta bin. Riba loke ta bin. Ke men e e e Mi por a bisa algu, ruman? Um, sí, mi ruman, sí, sigui. Ke men e plan tin diferente tentakel, e tin diferente man. Si bo, si bo faya akinan, e ta kue bo ayanan. Manera, por ehèmpel, hopi hende ku no a tuma vakuna, ora bin kuenta i kumpra i bende, bo ta bai wak kinan ta hasi. Einan ta kai. Sí, mi ruman, bo por duna bo punto di bista. Un dje tentakelnan òf e kosnan ku ta preparando nos tambe ta e e burnan ku nan ta buska mora di kita nan beroep nan si nan fishi for di nan anto pasobra ya ta shusha polushoná aire anto kaminda kuminda ta bira bai bira skars skars mas i mas. Sí, esei tambe ta un di nan tentakelnan. Tremendo. Korekto. Pasobra nan ke bai kuminsá duna nos kuminda GMO, genétikamente modifiká. Ta hopi kos ta na kaminda. Ate aki, bon, bon Randy. E ta mustra bo e octopus ku su, ku su diferente tentakelnan. Remedi tambe ta huntu kuné. Awor aki mi a tende ku te asta nan tin pensá pa bai kontaminá awa, etcetera. Hopi ferfelo. Sí, e ta hopi bon, Reni. Ta tremendo ilustrashon. Esta ku nan ta kontaminando e awa kaba. Korekto. Korekto. Ok, Deska, bo tin un punto ei. No, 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 mi semper bisa ayer mi a wak den e e e e Cos di Andrew cu na parti na ya bona ya e awa ta contamina. Sí. Bo por hacia pa mi? Reni, Santo. así es grande, Reni. Milash, bo sa como traha cu computer? No, pero e lo que ta pasando ta, e no ta mirando bo, pero pa ti, solamente cu de mas ta bini e ta hala bai. Paso masha ora mi ke Pero, habri. pero, nan, ay, foto, Anda ok. mirando. Ok, Anda bon. wak? Basta para adelante de la Ok. Bom, mas pregunta, comentario, prome ku nos hasi orashon? Brother Wim, bo ta kieto we. Ok, di. Lo, lo, lo que so, sucede ta que nos tin que comprender que ya sabra. Hala cerca, Brother Wim, pa, pa e rumannan skucha bo na Hulanda ya. Pa nos no um, um, depende of stem pasobra ku nos ta warda djasabra. Ora ku bo ta para pe djasabra, ta nifiká ku tur e otro mandamentunan tambe. Ke men di ese sier, um, lo bo no tin niun ídolo, lo bo no adorá niun otro dios, lo bo no um, um, hòrta ni mata, ni kometé adulterio, pasobra tur ta den dje. Ta e relashon ku Dios. Ok? Ke men di awor, E kos ta bai ta asina aki, aktual, den e temporada aki, den e momentunan aki, nos mester ta perfekto. Amèn, den Kristu Hesus, sigur, sigur. No lubida e palabra, nos mester ta perfekto. Es desir, tur e mandamentunan nos mester ta. Wak, e kar, pero nos mester ta perfekto. Ke men di, ke men, wak, nos ta pidi Dios yuda nos. Bo ta kere Dios no ta yuda nos? E hoben riku mester a bai bende tur loke tin. Hesus di kuné, si bo ke ta perfekto. Pasobra Hesus a mira ku ta tin algu ke no a entregá. Ku ta su egoismo, su amor pa plaka. Ke men di akinan nos tin ku komprondé hustisia pa medio di bo fe. Amen. Ta nifiká kere tur loke ku Señor kere tur loke ku Señor bisa bo. Amen. Aunke bo karnalidat, bo mente natural, Bo naturalesa. trek, bo no por, bo no por obedesé riba forsa. Bo sa kon bo ta obedesé? Riba bo boluntat. E boluntat mester yuda pa kere Dios. Si Dios bisa bo hasi loke ku bo no ta gusta, no? Aunke ku bo karnalidat trek pa no, bo ta hasié tòg. Anto e nan e forsa di Dios ta bin Amen. riba bo mesora. Amen. Tamen no bisa Dios. Um, Dios, Dios tin ku yuda mi. Sí. Pasobra bo ta papia manera un hende, bo ta papiando manera un hende ku Dios no ta yuda. Ta, ta abo, ta nos, no ke así. Yes. Ta p'esei, eigenlijk nos no ta venciendo tur Nos, piká. nos debilidad. Sa dikon? Pasobra nos ta stem ku nos tin ku hasi tiki tiku. No, no, no. Al instante. Cuando quiere decir? Amén. Ku bo hasié. Manera Dios bisa bo, na bo forsa direct. Amén. Ta meskos ku Dios di avansá ku Moisés. Sí, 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 sí. Laman. Laman kora. Ke bo ta bai? Ke me? No, avansá, keda kana. Bai. El a manda abri. El a manda abri. Bo, bo, maske bo pie drenta den dje, ke mua, anto sigui mua, sigui mua, sigui kana. Gloria a Dios. Galatio 2:20. Pablo di mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Ke men di nos awendia mester bai konosé Dios pa via su palabra i Amen. eksperensia. Amen. Si no, bo no Sigur, ta mi nada. rumannan. Si tin un hende ku por para e grabashon pa mi ta hopi bon pasobra um, e partenan aki mester bai riba YouTube. Um, si tin un hende ku por move esei pa mi den e den e chat ta hopi bon. Si no era mi tin ku laga um, Steven edit pa mi. Ok, si no tin mas sí, un komentario mas? Komentario so mi kier bisa tur nos personanan, nos tur ku tin defisiensia di salú, kòrda ku Dios a traha, Dios a krea su mundu perfekto, El a duna nos kuminda na tera, El a duna nos fruta na tera, anto Dios mes a duna remedi na tera. Amen. Pa nos no duda ku hey, mi no por tuma mi remedi di kurason mas, di preshon òf di kualke kos di suku. Pasobra remedi a wòrdu duná na nos tambe riba tera. Dios sigur lo sòru pa nos kada un. Amen. Sigur, sigur. Ok. E remedi, e remedi ei, nos tin ku kuminsá awor pa kura nos Awe, mes. awe. Dor di e loke ku Dios a bisa nos natural. Amen i amen. Pa, ah, pa uso Amen. natural. Natural. Si nos ninga kos, nos a kurao. Porque confianza no por momento. Yo bisa sini, pasobra Ok. nos tin ku sa ku e kos aki ta sumamente mas serio ku nos ta pensa. Amen i amen. E kos ta hopi serio, ruman Win. E kos ta serio. E bataya terril. Na no fieldat, pasobra e ta bringa ku Satanas. Na no fieldat. Satanas. Rumannan, mi ke pa nos kanta un kantika, Laga mi fe, 507. Para mi kere. Pasobra nos ta bai tin hopi nesesidat dje asuntu aki. 507. Mi por puntra algu, bisa algu promé ku nos kuminsá kanta? Sí, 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 observashon. Sí, um, un, ra, un ruman einan nan a bisa den kuminsamentu ku um, over di ku nos ta pas, nos tin ku pasa, of nos ta, um, Señor ta bin promé ku nos pasa den probashon, anto e a bisa, no, nos tin di pasa den dje. Sí. Anto, anto e ora ei, mi a kai, kai, mi mente a kai riba e Mateo 24. Sí, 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 sí. Correcto, Mateo 20, sí, Mateo 24, 21, sí? Sí. Ah, sí. Aha. No, no, dan bisa 22, no mas kortiku. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kortiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá. Anto awor e pida ta bi, awor e pida ta bini, ma pa kousa di e eligínan, Amen. esta ku ta nos, e dianan ei lo wòrdu hasí mas kortiku. Amen. Hermana, hermana Elian, mira, bo tin konsuelo. Amen. Bo tin konsuelo. Unda e tekst Dus, ta? de, um, um, Mateo, Mateo 24, 20, 20, Ok, 22. tremendo. Pasobra ora mi ta bisa, mi ta kere ku e hermana ku a bisa e kos ei, su preokupashon ta, ya, no ke pasa den persekushon kosnan mahos, pero pasobra pa mi, pa kousa di e eliginan, e dianan ei lo wòrdu hasi mas kortiku. Dus nos lo no bai soportá mas ku nos por soportá. Amén. Sí, si e dianan ei no wòrdu hasi mas kortiku, ningun bida lo no wòrdu salbá. E dianan di tribulashon lo wòrdu hasi mas kortiku, rumannan. Mateo 24, 7. Ok, nos ta bai ke kantika. Kaba pa nos resa. Reni, bo ta hinke aden? Ok? Laga mi fe, Señor. Kantika number 587. Nos ta kanta huntu, rumannan. Hermana. Mi fe, Señor, aumenta mas den bo, mi Dios será. Skucha mi orashon, duna mi bo pordon, laga mi forsa den mi goso. Da bo gracia, Dios, fortaleza mi amor, mi Salvador. Laga mi amor pa fe, aumenta mas den bo, pa mi por ta, oh Dios, semper vivo. Ora duru, Señor, lucha di bida ta, no nos konfia. Den bo mi Salbador, ku ta guia mi awor, i ku bo Dios lo nos ta vensedor. I ku bo Dios lo nos ta vensedor. Amén. Gloria na Dios. Ruman Wing, bo ta acompañá mi den un palabra di oracion? Ala bin cerca, paso nos rumannan na Hulanda ya ta den un vigilia awor aki. Paso ta mardugá. Pero nan... No, nos ke recordá si Kòrda si pa bo vense tur e kosnan wara henter e mandamentunan di Dios. Amen. Bo tin ku vense bo apetit. Si bo no vense, bo no por vense nada mas. Dikon boso pens'é a kuminsá den Pero a kaida a kuminsá ku apetit. Esei ta un bèrdat hopi grandi. Vamos resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber ta santifiká wòrdu pa semper. Nos ta agradesido na bo, Señor, pa e temanan ku nos ta tende pa haña fe, pa haña konvikshon sigur di sa ta ken abo ta. Bo ta Kreador di shelu i tera, digno pa wòrdu obedesé. Pasobra ora ku nos mira tur e asuntunan aki, Bo tin un promesa su tras. Salbashon, bida eterno, sin sufrimentu.